Whawheiroa ia tūleanga whaaloalo I le mai moanga ma le whita whaafonga mai o lo tātua tunuu. I le neia songa fua aso se fulu o le masina o iulai. Ia o le foila ua tātou Samaria anga ia tule o ngā tutonu o le ni masina. Ia a o le whaopopoina le nei ma le so-ina pea au nanga ma le tautua whai pea. No whare wale se o si whonga le tai au whau I le nei ai o Long Beach e LA California I saute nei o lo mātou. Tautua ina tuai luto pa I Samoa. O le whaisi a asa o le la ua me vela tele mātou fo I le nei aso I California. Ia ona o whesuia inga lama o le tau. Ua ia I nei le o ngā tutono o le tausanga. Ia o le vai tau o le tau mawhanawhana. Nisi foi atu nuu sa iai foi le nei tau ia I la tau ia la foi uasuia. Pe ona iai Australia ma New Zealand pe ona maua atu I whaamitalanga ma tala ave mai. Ia o le nei la ua. Ia o le vai tau foi le nei. Ia tele ai na whai whatasinga ainga. Family reunion I le nei lama atu nuu. Pe ona whai malanga atu iai nisi. Ia I no fuanga foi o ai o stete o lo fatino inai e ia fa moenga ma tau manga taua au ainga ia ona fa solo atu ai ale ai vaenga o le fa mona tuina foi o tu manga ia po festivals nisi foi o fa la tonga e kalesia e pe ona yele nei vai tau o tau ma fanfana ile nei ai ma le nei atunu o America ia ina ua mapu mai le whanau onga mai a o onga. Sa whenga iai mai le whai unga o le nā tausanga saua I le amatanga o le tausanga. Se ia o mai le nei vai tau. Ia ina ua uma suenga, uma whaau unga. Ia le lau whenga I nei malolonga. Ia o le vai tau whai ala le nei tele ina whaatino ai. Ia tūlanga ia. Whaatasinga, ia o fianga. Alai festivals ese e pe ona iai ia tu manga masani ale nei tunu olo tau muri fo ia o tatu tangata I le fo ia vaenga soifuanga o le nei tunu ia fatasi ai la mata faonga vacation na tangata mai la tu farfainga ruenga ia se I mapure mafofau Martino sa ili se fasininga malosi ala I langona ioe ia o na toi foi mai le pe lua vai aso tolu vai aso le tūlanga o tā whaonga mai vanga malolonga ia na toi taliu mai lea ia toi foi ia I tūlanga e pe ona masani ai tu whanga solonga nā o le soifuanga I le nei atunu ia ia I foi le manatu e whapena u mā tunu ese ai o le winga o le manatu o lo tau wha ala latu. Ia ona o le mai tau tōnu ale nei tutupu ai mea ia. I le nei atunu o Amerika. Whapena foi mai mātou I nei. O le ua tolu minute o te ai nei le tūlai 5. Ia I le amataina o le tautua al si whonga le tai whau le nei aso marana por karame whaanga nuu o tā ua sa Afiafi Le Fai'oa. Ia ai alo maia ma lau whaafongaanga, ia marau mai moanga, ia ai o le whaawawina le nei o le tautua whai pēr, ma le unanga si whonga le tai whau e alailan por kalami whaanganu o le sa Afiafi Le Fai'oa. Ai tātou anga I mua I vaenga e tatau o tātou whai. Whai ngā mea lama ia lo tātou atunuu, pe ona o tātou o tō soifua ma o mātou olai, ia ele mwhai lava ona amataina ni fuafuanga po alava ia e au noa maro tātou pai atu I le tua o se whaafetai o se whaatoese ia mase I o tātou wole ia te ia I tūlanga umae pe ona mana umia e le loto o le tangata e mafutai I lo nā tua tātou whapena ino whai ona whai le nei aso pe ona masane aila ua unanga si ufonga le tai whau ian parkalam whai pea whai se tātou lotu ia ona tātou o lore I tūlanga o porkalame pe o nei eile ni aso. Tātou tapo I atu I le tua, sona vi inga tātou te pese ai.
tātou ifo ma te talo I le tua. Lo mātou tua mamanai. Fusia fatasi o mātou loto ma lau whanau. Wa o mātou fatasia I le nei au nanga. Sa sae ma se sifo, sau te fo I ma mātou. Atunu ese o le lalolangi ua. Ma whai o na o mātou. Manatu fatasi le manatu le li ie. Ina I o mātou wifo ma punu no watu I lumo o lau fio. Iso se panga noa lava mātou te maua. E peo na iai fo I o le neitemi. Si o mātou vivi I lau fio ma. O foi nātou o mātou loto. E whaafetaia lau pule whasoifua. A wā o le nei o mātou savalia. I tū lātou whai wi o le nei aso. I whai ngā malanga le lae malamamangi ai le nei tūlangi o lo mātou nonofo mga lurue ai. Nisi whai o atunu o lo iai o mātou tangata o mātou mafuta I le nei taimi. Ua malei fua ma la whai mai whanunga mātou o fie Manuia mai a te oe. I tūla a mata o le aso e pe o na iai whai taunga o taimi ma le swinga o aso. A ua mātou whaatasi luma o lau fio le li ie ala I le nganga. Ina se o mātou whaafeteia pea masanga whaafeteia oe le atua. A wā ana le se anoa lo walofa. Se mamnu mātou te lepe nei. Ua o mātou whanoi le oti ma pōngi sā tuai o mātou lalolangi a wā o lo finangalo lea. Ina ia manuia I mātou tangata. A wa umalawa ona e tu mata manga mea uma. Whaatapula ina fo I taimi maleolo I mātou. A wale whapena ina I mātou ona e leo so mātou malosi. So mātou whaatuatua ua lava. Ma ato toa I luma o lau fio. Ai pita iane ina ua e finangalo lava e ola I mātou e aulia mai eile ni vaenga o le aso ma le nei taimi whaafitai le tamai. Whaafitai au mea lofa. E o lai o mātou tino I le soifua mare o lai la le tino. E me se foi au mea lofa e o lai o mātou wanganga. Mātou te manatu ma mawhauwhauina ia vaenga o nisi o au mea lofa le li e. Ina ia tino mai ma mātou whaamoe moe atu I ato e te ngarue ina. Mai whaamaro sia o mātou loto e ngā lulue ma ia mātou mauai whaaftai. Ia wale o lilo la vai lau fio o mātou loto whaaftai atu I lau fio le li io na o Manuia whasoa. Ma li lio o mātou manao. Ia a misi fo o le nei aso le mātou mawhutanga malau whanau ta ape I le laurangi. Ia le atua whaamone mole se ia e mawhutaina I mātou. A fo I au mea lofa e te whasoa mai ia mātou I o mātou langona mamanatu. Mātou te whetuwha hae ai mau tangata I ni mata upu e tala noina I le nei aso. E le mawhai lava na ato toa pe ale ai malau fio. Mala awa tua I le nganga wha mau lalo le tua ina ia fua I mai. Awina mai lua nganga pa ia. Whatasia mau mea lofa. Mea lofa ia I mawhai e ona o mātou whasoa. I ni mata upu a noa le li e. A walo mātou wona tau mawhai mo nei tai au. E mese fo I o e lua ma le lumana I o I lo mātou wola. Awa mātou talitonu lamba le li ie o se toa marau sila whanga I o mātou winga le ato toa. O I mātou lava o se whanau o anga māse sei I lumo o lau fio. Le tua wha mone mone wha mangalo mai mātou. Ia olo mātou au ngani lea. Wha olo ma au I ato oile li ie. Ina ia e mafuta mai le amatanga o la mātou mafutanga mautangata. Whai wina fo I se teimi o mua I le lofa mareanga le lei o lau fio. Ia o le nā le mātou te talo. O le atuai. Ina ia whaia pēa lo whinangalo. Ai le o mātou loto. Ala atu ia Jesu Keriso lo mātou li ima lo mātou whaola la mātou te talo ni. I ia I lau fio nei se ia o I le whaababau. Amen. Fetalaiga
Tua le wa solua ni so I tulangi ma tunu o lo uto Afia I Samoa. Pe fo tatu tunu ia o le mata watu la so suma tasile ni Samoa ia Australia ma New Zealand a solua a so se fulu e tusama Fetalaiga o aso le nei a tunu o lo matu yai. Ia ai le manatu o lo ma ua lunga pea le au ina o le masina I loutou soifua le amatanga o le ni vai aso. Aso se fulu I ulai. Ua tātou lalata atu fo'i le o ngā tutonu o le Fetalaiga o aso o le ni masina. Masina lona fitu o le ni tausanga. Ai whaafeilo ia toi le nganga whaaloalo. Sā ma whainga tā o lo tātou o tunuu. Ia e le toe pale pale ina. Pe toe tā ele pisi pisi e le au nanga le si ufonga o le tai au fau. Sā lama whainga tā ua uma o na totofi. Uma o na tā ele mga vai. Ia I tofi ngā tupu ma ta mali o le tātou tunuu. Ia ma whaiva e pe o na masani ai. Ua lafo lava I le whare polu totofi. Ma tua Fetalaiga te nane fo e le whare polu o tofinga o le tātou tunuu tūla toa ma tūla tā. Ia o la lato fatua inga tausi lea e li o sia ma leo leoina ia ma o lato tausia sa ma whaingata ia mai lawa I sa se ia pa ia se sifo ile vaenga o lo tatu tunu e fite e ile la se ia tau nuu ma ngase atu lana whaulaunga ia ile si ua whanua e lo tatu tunu I se sifo ma sae whawhelo I mwhatalo whatua ili ni vaenga o le aso le au unanga si ufonga le taia fau, talofa lava. Pa ia whale atunu, whale tala le lei, whale malo le soifua Manuia, malo a fua I lau o maua I luto pale foi. Ia I amatanga o tiute ma whaiva o le nei aso. E le manatu le nei atunu ia ua atu e le whaulaunga ma le whatau tamaswari inga tautai, e ala I tiute ma whaiva ngā luenga e pe o nou sua I e o tātou tangata I le temi o le tae au se I hao o mai le ni vaenga o le aso. Manatu foi ia ua a mata ona fita nisi I tiute o le Afiafi se ia whamai aina I se temi o le poana nei. Ia ai o le nganga whaafeilua I mo le nganga whaatalofa, talofa lava. Sa Afia Le Fai'oa le proklame wharanganu o le siu whanga o le tae fau ma lautou o ono so e foina whaatalofa atu le nganga whaaloalo whaatasi ai ma leo lo tai soa
sunga le wao ia tuila e pa whaafetai li o sua. O le au nanga na nā siu whonga le tai au fō mō loutou pa ia i le nei aso. Alo mai, ia, o le a tātou mafuta atu. Sei tū la o mō mua, ia o na tātou tau mawai lea, ia a o le fōlaunga le nā mō le nei whai tū la o le a tātou mafuta atu ai. O paanga masani fo o siu whonga le tai au fō mafuta mai, ia e whaafei loa ia tuai le nganga whaalualo, ia marafilo, longo misiluti, ia o le o mai le si fonga le tai fo ia Paul Sminko mafuta mai ma lo lama le soi fo Manuia faaftai tele lutu fatasi mai nau fa le tolu mafuta mai birth Western Australia talo lava va afara niko ma lo mafuta mai sini ia faaftai pe fo ia le tamaita ia Helen longo i fiti Iverson Rock ma lo le soi fo Manuia faaftai fatasi mai Rusia poua malo faaftai lava i le mafuta mai e le tātou porkalame o sa Afiafi Fai'oa le nei aso masalo po o ali o a inga lea o tau i eile wa aitu le pa A Brown ia o le ai I'm sorry mafuta mai Melbourne talo falava A Brown ia malo soi fua Manuia te siake afe mata raponi o lo fa mai e mawhai ngā kou fes songi mai mai Samoa ua a maka ti sioki suka ua lua mai aso male angiangi please ai ua makua kaunka le soifuanga ia talo fai ioi tūlanga nā o ua whaasopolia e pēle la lorangi atoa se teimi o na o ole le tūlanga lea langa o le umana tua e lo umafau e le ngata ua taungata a ua sui le vainga e masani ai tātou i o loa e pe ona o tātou masani ai ioi ia ai o te leilo po le ase se isi teimi lata le angai o le fo i fa pena le nei atunu o le mafuanga o te leilo po le mafuanga o sioki Samoa ai o lo o iai nai o lo fo i o lo o le mawhai o na maua le nei atunu ma le nei ai o lo matu iai o lo no winga ui iai le tūlanga le ua short ia o loa o le mafuanga o fewa inga wa alau o loa ioi ia e ono sai pe mali anganga fatutua ia e o le ale tu mau e pe ia taimi lei ia e pe ona iai ai fatalofa ma faafeilo ia tuinisi foi o mafta mai ola ma melata orally seve mels tua tusa ropeka le sa tele talo falava malol soi fu Manuia ia e faafeilo ai foi langang faalalo ia mele ulunga ono talo falava mafuta mai Tacoma Washington ia malo wa mai utou ina me bela ioi le weekend o le vai aso atu i tua ia sa mole mo wina ai foi nai malanga pupu sa fenga iai ia ua kusa o ko inga ma ko ingele me bela ia ai faaftai o le nai Manuia fa pe foi on fa feilo ia le linga le ota ioi sa o le ia le linga tūlanga le na tuaiva o loa o le vanga pita sili ona lei o le tasi o tiute ia ma tau o lātou o company va lātou te whaave i ai o loa i le vāo atunu o le lalulangi ia a o le fo e whaianga e kaunga kāla koutāti i o loa ia o lātou le whapolonga ina fo i wātili polonga ina le ia le tangata o le lalulangi ia e mo i le leia le saunoanga Everson ioi o tātou malama uma i le
I le whaawinga ina o le upu mativa. A tatou tilo i lo tātou tunu o Samoa. E le o taitai ta oto mai ai se moni ma se sao a totoa o le whaawa matalaina ma le whaawinga ina o le upu lea o le mativa. E le ai e le o mativa lo tātou tunu. A tilo a ia tunu o lo o moni ma sao ma tonu ai le upu le na o le mativa. Ia e le ai o ina tātou te iloa ai. E leo whaapena lo tātou tunu. A le mea moni lava. E ala o na mativa le tangata i lo tātou tunu. Ma losi le ola whalangolango. Ioi. Ma losi le ola whalangolango. O mana tuai la ia isi vaenga pisi sosa iete, pisi whaala puputonga. O te tā ua le tūlanga lea o le atu se sifo, o le atu Samoa. Ioi. O Tele o mai loa pe o maua i sa sae le tūlanga lea. Tuila manua. A upolu aia. Ia la ule tā ua fo isa vai. Langa e le Tele ni aso lo ua langa na. E whai a māsia si a inga isa vai. Manisi whai o tūlanga. A upolu aia. E pe i ni whalaputonga. So sa iete ni kalapu. A matai fo i e Fai'oa i makama i le ki o voi e whapela lau Tele pe o te Tele pe o le telefoni lea. Ia. E po whea o e Fai'oa i. E le misi a le whalongolongo i le tio ia. Ia, o le mafuanga e whea i kama i le tio a kamanga. O le whalongolongo po whea le whionga le o tupu mai le mariu. Ia a o se sao whaifo. Ia na holo le ia. Na ngai lo le ia. E pe o i koe ngā o langa ngā e wha moe me maua mai ua avea fo i le sila fia o whai a ma tūlanga whapena o le tātou anga nuu. Ia wai ako ngai whai se awala. Ia on ka ua le po whesengu e wakoi le awala. Ai te taua ana si o sue e mai e le ai ngolo tū e whalalabi. Po le arifso ta inga o le awala lea ma loutou ainga. Ai me se ve o loutou nuu. Lei tu malo. Wa kulanga whapenga e o me ai ka mai. Me o awala. O tanga. Ia lona. Ia. E su e ava. Ia ngā kulore. Ia. Ia o lo taimi e awai ama o le a momori ama o se sawhai. O se li tai au. Ia. O whakingo lore. O lo taimi e whai whalolonga. O inga lai mo isi ala ko whalau ingira. Pe wona whanango lango i whapena isi vaenga. Ia ai o le tūlanga le nā. Io e leo se mativa o lo i tātou atunu o Samoa. E au whai atu le tala. I le tui tau whapulaina foi. Tele o atunu i Afrika. A tātou wa ai le atunu u e whai mai le mau. O le isi le atunu e lunga o le type 5 i le taunga tā o le aulo o maua e le manawa o lona ele intia. Ai o le ase whai tau a whai o tangata mātitiwa o loi. Ia. Ai ono sai, te talo pea. O le ale whafua lewa o na iai ia sioki o loa ia i le atunu. Ioi, o le nai fua le niu. A o le aise suka e wha suka ai le koko Samoa, po le lau ti, po le lau mori. Ia, kore le ngiu. Wha mali ai, ma mori ngofi ai tau mawhtanga. O le o ia me tātou te tua iai. Ia, pita iane. Ia, o na umarosi tele tātou le ola mal soi fua whalango lango. Ia, o lo wape mai a le uso ia pausmiko. Atono le sui le e tāro sanga mai. Ai longa e alu e ngalue. Fōringa mai nā o le kaa lava e le taulanga ma whaarongolongo po a mea o le a maua i tutonu o whare o loa. O na sauro lea pua i mai. Ai le o pua i mai ai o lona pona
manongi ia malo pa te tauna alu e afu, te tōni whai, tālo, mani tele o meo no ai. Malo, whaaftai tele ava. Ia tonu alai, whaafafonga mai ai, le sui fo ina, ia manisi mea, piu, o tele masani e whai tau le tua i ngangana lea. O le ngā, mamanua, o umaona, a o ina i tātou o le ngā. Ai, o te mana tua ia o ngā re katoliko. E tauroto le whawhewhi fofu. Ka maranga, e o i le leo le kono sani, e whaleo. Ia, mane tūla whono a le nā o le kalama. E le mawhai o na maua le leo o le kono sani. E au noa ma le waweli. Awa a whaleo sa o a le tila tau ia, le tila ngana peritania, ai ngā tātou. Mafua na maura ngā, ona o le waweli le nā o le a. Ai a whaleo sa o a ia o ngā katolik. O le wha, e pi whawhelea. Ia o na tuulole i o le waweli. Ia whai mai lora le whai taunga o le. O le awha le taunga le katoliko o le lotu pope o le mea. O le kapike. Whawhewi fofu. A o le ala ua pi o toi wha manatu mai. E tua inga ngana ia. Nena mai nei le taro sanga fo ia siari i leo. O i fo i ringo po whakuake ea vaya. Ia langa pi wha penale. Tasiate. Pawhelo e atu inisi whai o wōma mai ale ne o unanga mafuta mai. Tu mai ta iala vania painda. Ia o tupou moe he ofo lau mua manu maa so le o le vakelo kako vala ta lofa ma lo lava whaafutai o le nai manuia i o e le mesili. Ia o le maua mai o le avanua se i. Ko whaafafonga wha ingi ngai pepelo o nge yaso. Whaafutai tele lava. Kai fofo ale sana talo falava ma lo so fo Manuia fa pe fo fa talo fa tu ya Rusia po wa alo fa afte tele lava io e moni le leo to finangalo Lea and Michael Schuster talo fa lava fa afte fa simai io e moni le lea lavania a week shock che sono o che ngi inga masika e fa talo fa tu fa simai o amatanga sailiai mai mo mai le YouTube talo fa lava Terence Hankin talo fa lava ia moni lele we don't need sugar for tea and coffee manga ia lava le black and white with no sugar o le simea e maua le toainga ai mesele apa mailo tele lopo toi maua le mailo i Samoa ka manga rua kwa o ma fasuka io e o le mea o le vaenga pito silia ona fai ngofie matali fitava pena o lo ola tele lo tātua tunu man tua fo ila lauka koe ka New Zealand para langi New Zealand coconut noa i le aise ainga e le aise tonga niu io e ia ai sao foi ma nei o le finangalo le o le fionga whaatonu tau mawhai a foi e tau si tu la fono le soifo maloloina inu o ona ele maua o le ise nga konga fiki a foi e fisosoa ni e whaititi ai whāti o kako kingo o le aule so nga to anga e lau le suka i kokongu o kako kingo ma ui ai o ngā mga wafo o whai mai kuare mori uruma marikeli ai mua mai runga i ro ngā mga ia whao au pēr le whaafeiloai o whaatalo whātu ia Joey ma futa mai New Zealand lo isa wha mausili o wika fiolai ka mai ka i o siero talo whalava au sia polonga
Ia, le pone no o le Alaska, i oe. So, mafuta mai o le uso ia John Sangato, ia, e whapefo ia koro seta to o maro siampini o wika fiolai. Ka mai ki o le auru. I se mamangue uma ele o kako o kako unga eli e maringi e ringi auru. Ai whawhetai o le nai Manuia brother. Alofa tele atu. Mua i malai o lo whaatasi mai, ta alofa lava. I whapefo il sunga ia semitoni en wha Sofia vaenga. Ta alofa lava. Ia le foi o mai male au fai le foi pisingisi i oe. Ia ai le tātua se pese mo le whaafeiloa ia tātou. Na ma whaasoa nei mo le whionga le whaatonu songa le oa ia tui le epa. I le anoa i o le poto ma le ata mai ua tele nau a tangata fo i ngā oi e lātou te o sofa ia mai tangata i lunga le Facebook. I oe le au hackers ma scam articles fo i e tu mai e post mai lunga le Facebook. Pi e whaato sina mai eima. O le tala whaamamai la le whionga le whaatonu. O ka ngaka o e leo ni o tātou tangata. O le Samoa le na whaitau mai nei e sunga ia o ia tuila epa. O whaato sina o company. O le makwai le leia o le Samoa na. Ioe. O tele o mai loa la. A tonu e whapena fo le whina ngalo sunga rewa. Po o i tu ai ngā kampania wa iai fo i mani o tātou tangata Samoa i iai tonu. Le au tau wha warea fo i lea. A iai se isi o fo i o si o a inga na. Nga kauanga o malosi mai a si o tei mai New Zealand. O mai le so. O ke le o koe wa ai lunga o Facebook o ali ali mai. Ale me maali e lana tupu. Whai mai kango e open le link nga. O le na o tilo o loi iai lo ingoa i le lisi o wha manuianga i kampania. A mata atua i le 5 wafeanga i lunga. Ia o le lai wha matala ia la o au Suasua ni atu i la epa. Aina ia talina. Se i tau mai la po le ale lona ingoa le na wa ai iai le tangata le na sende inga mainga ia le link le amale. Ia ua fiu tui la epa toi whaatali le i toi tali meseisi. Ai te iwa whautua mai si oa tali i New Zealand. Whai mai oe ange i e mau open ko ngā link whapena. O ko kele ka ngaka ua hack e kampangia. Once ke open ke kakalainga ma open ia links nga. E ata mamai tele ia la hackers nga. Po le alaba le lo unanali lo ino au informations ma mea uma e maua uma e tangatana. Ia le ngatala lena. E makua i pepea ia o accounts i lunga o Facebook ma le internet. O whapero le a ele ki ona ule koe wa aila u kamareng whai mai kango e open mea ngango o wa ailu ngoi kongi ngai lakorisi. E mai ala o te le tole tonu. E whawhena o la tui loa lo ngoa. Ma ku ua u ka kongo lakorisi. E le aini whetala noa inga fo ia na whai pe o te malie pe le ai. O ina ala no u masal salo ai. Ia na ulu e anuare iknoa. Ai ke ua pe vai le vai aso e matala no masi o atali i New Zealand fa matala lola o pe a ele ki ola ule koe vai lau kamare lunga o Facebook o longa winga o fie fai kupe kele ai le fa ngale le mafafau ia atono se lapta inga le foi le mo tatu tangata le anga o e mone ia nisi foi o porkalame
ma ta upu fatal no ina ne o unanga pe no na I malo se ato le fasa le vale ato nu e fu le temi no fa lau tele ina la titi ele tūlanga le na e le o toi tau tātou ma tangata e o le kauka kou maanganga a o nganga ngai o mai sai ma fa ta ape tātou ia o e arangi e maulu mai ia o inga ai pe e musiau TV patalo fatu ia mara filo fa pe fo ia Ivo Lave ia ngau le malie o kefe talo falama ma lol so fu Manuia ia le na tonu a lavania I think o ko kele ka ko e tau ane ai mea I lunga o le Facebook mo e fili tui ta lofa lama ma lol so I fua faafetai le fatasi mai ia wale lei Luisa ia manisi a ua le maua loutou mafuta mai I le auaunanga al siufongo le tae au fau le nei aso faatalofa faafeiloa'i maofo lofa atu mo utau ia ai o le ua toe 20 minute ona tane o le tūlai ono ia ai matu le pese le faafeiloa'i alo ia atua ia mafuta mai o loutou pa ia e tanane fe o rusia po woa le ua maua atu ia le pese nei mo utau Sangi mai o manu e o le vavea I le manongi o fonga la au sa o su e masa ili awa sa fai o la miti mo o ngai le nganga via va I o wa do faanga ua miti ia ele la le saua ave mau e malini loi mata tau lava ina o te patu susara o ivano fali mai o so manatu o iai se isi se tasiwa ave masuiti Tau lava ina
Sfuru mo reono minuto na tale o le tūlai ono. Mafuta mai fo inisi o wō. Ale si ufonga le tai a fau. Ia, e whawhelo e toi le uso ia whaai. O lo mafuta mai moni lei. E whapena fo i nei California. Mtua bela. Ni aso ai whawhtai ai le atua i lana Suasua o Savili. Ioi. O lo o tau maua ai sina malu. Ia ai le tamate lava le bebela ia autou le ni taimi Las Vegas. Ia al me siron taua o le nae maurunga pele au nion masina le soifuso. E whatalo whatua i le whatasi mai, whaftai le mo lo whaanga, ia alo whatu fwoi mo e luso. Mane ainga. O le a whapena o na whai sis lavania, ia whamaro losi. I ngā luenga e peo na ngā lue ai. Tono e leo toi umi foi ni tūla o te toi ia a ia puipuia whasaunga le muina ma lo se ma fau moretino fo i le tua fa mai ai faivore ni aswa e lo fatele atu ma futa mai fo le to fine atala peili ma lo so i fo muisis ia le fo fat si mai ia le fa le tua ia soli ulale ma lo soli fa aftai ma lo nga lulu e le ni aso fa pe fo on fa fe lo ia ruta ola moi ia neta sai se o senga fo muina one of ia ma lo la vol so i fo Manuia fa aftai tele la mai lu tu fa ta si mai o e pe on ta tu tala no ai fo i ile ai singa si uso le masalo Samoa o lo iai o lo fai tau atu i upu fo ina momoli mai ai lona fina ngalo mafatia o no le taungata o le soifuanga o iai Samoa i nei aso ia tenane fo ina i o lo sioki ia e whapea o lo o fia maua le fisosoani ia na ua matu e fautuanga e le ni fautuanga le whaale lei ia o fautuanga le lei ioe ina ia whasawina i tātou i le tūlanga na o le ua whalolo ai mise o le avese ina o le nā tūra leanga o le ola whalangonango ioe o te mana tua ia se tasi fwe o tala le mea monia na tupu i lo tātou atu nuu wa le vaso ai e leanga o la ua mau a whapea mai se o ni tala whaafangongo mea sa tupu i lo tātou atu nuu ana mua maaso umawai o Tele tonu iai leanga e o lo o mai le so o lo tau tarangia pea e whaonga ina o nisi a upo o whaonga e tangata i tanoanga masani ai o nisi a upo e whaonga e tula toa le o tula whale matai pe a oa ina poto mea ne o matai a lantou sa whainga e iei le upule na whaamuanga ngana a nini a vevai ioe o le a nini a vevai e leo se a vevai ina nei te fo iwa se le whaalongo ia ona se ai fo i leo le whaaleo ina upu o le ingoa o a vevai Isabella Brown tana whalapa ma lo so i fo Manuia o lo tupu so o ia ai e sau Samoa tutuila all over the world. Lately my cousin estate USA na o talanoa iai 3 times I were also suspicious it's a scammer because my family's in America. We haven't seen them for years. Only my uncle came to my father's unveiling. That was
95. Wow. Ia mo i le leia pela. Whae te ua tele a nganga tau whaasese i ni ona po. E whaftai o na ua maua atu. Sau ione le pai all the way from Sydney, Australia. Yeah, in the house here in Long Beach. Malo, whaftai whatis. Mai Solomon a tūtau. Talo whalama. Tupu muri au. Malo so i fua muni au so. O lea u te mata atu le tele o ia le makete o ia. Matalo mawhai. Ua pai le makete samaralo. O le ale ta u o le malapea. E fitu se lau tā la Samoa. Fi maru su tā la ma le tele o le mau fi ngota mai le sami. Malapea. O le fesili la semiko. Ai se a ua tonga tāte le i whapea le malapea. Ai whawhetai. O le whaelonga wa ai ale na se ai ia le saunoanga a le tasi whaipule le mauta. Ua ongi Samoa. Whawheiloa im whatano whātua i le tofine a fuea so u au vele lui o lo mafuta mai ma lo fuea le soifua i o le mesile ale nei Manuia ai atono e na e maua mai teimi foi na tala noa tua i lau scammers e i lungo o le internet ua maua i tele a la tu whaoso songa o lo whai mai ia ai mātala i foi oi ai whawhtai o le nei Manuia lo whatele atu Lance and Apple whaasavili utupo se whaasavali talo whalama ia o se u tam whai e whaamatala atu le a nini ave vai e tu lou a pia whai o whaafonga mai nisi o le whionga wa opu o le ata ua fo ia tūlanga ma fea le pa io ele sa o le whionga tēnā ni fo le pa io le a ingo ma vaenga ia malau fitalinga pa o ona o mata upua e tau whaapula ma whaamalama i o tātou tangata. E whapea le whaamatalanga. O le isi nu, o le isi ngoa o le fio angoa opo i aso mawai. O le whare se lau. E le se lu lai titi. Ai talu mai lava le mena tupu. Ua tele na ta ape i la fio anga. Ua tili ola le tangata i le me maua i ai le ola tanga. Ai mafua na maua le ngō le fio ango whare se lau. O nai whapea se lau le lei ona fwai ala. Le ua mafta mai sao wha mai aman po amen. Whadalo whatoi le ngā whanaro. Lili se misi e misi fwoi le uso ia ane tone whata. Ma rolso i fo Manuia i lau sunga whata. Ia. Se fo tu ua pa ia la insanga whare ai. Ia. Ma whaingta fo i oil tu mua. Ia marona lau mua. Ai whaatai o le nai Manuia. Ia. Ai lua samu mafta mai. Talo whalapa. Ia o le whaawinga ina le nā. E whape se lau le leifua iala o le nuu lea o a opo ana mua. O le mafu anga fo le nā o le ngō le fi anga o whare se lau. Ia so mbai. E whape o sea fi anga ta mau a inga. I le lau ele. Ma ona fua e fua mai. Ona o sea fi anga ngalu lue tele. Whato anga o talo. O esi. O whai, so se tu ai ngā whai. O taamu, o ufi. Ma le tele o le mau ati nae. O whala au.
faisua e pe ona whaingoina i nei aso. Masalo o mauaring o e whaingoa i tua inga Vetsaposia ona e whai eisua. A tono le na, leo e tate whaalonga tō whapea mai u whala au faisua. Ia, salo e pe supupovi, sua mamoe, ai kipiro i elka mo esi, oi, sarangi elka mo lopele. La au umana sa tamau a inga ai le wharse lau po a opo. Ole whamatalanga la, e whai mai e pe o se tupua tau awea tangata o le Afioanga. Ua fia iai o lantou loto. Aso uma o le soifuanga Faatautaia. Ngalue ina, ngau le vau. A tia e lau lele. E whaapea la le whaamatalanga. Ua avea la le tausi whaatupua e tangata o whale se lau po a opo tūlanga ia. Pe is fōringa mai ua lantou le manatua ai le whaitawina o aso. Ua mumuso e misi se aso. Ma se ngā lue lava i Faatautaia. O le mafuanga le na. Ua lantou whaonga ina ilo lantou malosi atoa. Fitu aso le vai aso. O lona winga, ma ai atu iai. Ia, o tau nuu le upore palangi 24/7 lava. Ia pe a whai e ausia e le malosi o le ngalue, le luas fulfai tu la. Fitu aso le vai aso. E le i whaafua loa, ma whaafua leva, fie fianga o le Afioanga i ulatu ta mau a inga na iai. Ina ua whaafua sei o na popuna whaafua sei ane le moa le ele i afi na sasawai. I so se tuli manu le whare se lau. Ai sei vanga nai, fua yala e loa, o anini, ma ave vai. O le whamitalanga la o le au ngā atua, e pe o le pafi, ma se te io le whanawe lawe ua tupu le Afioanga. Tangi tui a o le eise tonga fiti ma se lawe ai. I mea sa polonga, sa alu ele malosi, se sina ai o la tu wafu e ngalue ina ia awane i ona whalolo, e pei o le na aisi suka mai ma le aniani, i le tātou le tio. Pe wa mana tua le talale i tūlanga ia. E wha pe wa matitiva. A le tūlanga le na, le tamau a inga o le Afioanga o lo whare se lau i ona pou mai. Ai talofa. Ua le lavea ia lava. Ona ua so solo, masa sao ai le afi. Whaatama ia umai le polonga i ngā luenga i atinae. Ai se vanga nāla ia wha mai e whiawhiwa ia e pi le ango i ai. Pi o lai whiawhia wale pi la tō o le isi i was furu mare balu o fwai ala o lo la tō nu o pangatia i le pafi. O le mea na whaate ia ai a anini. Ina ua pupusa e fo i asuafi. I le moa o le ele i lo la tō fwai pitanu. Le la tō fwai fwai ala. Anini. E ua umanei la le pe e wha amu isi fwai ala i was furu walu na sa sawa i le afi le amatanga. A ua fesuru wa i fo i la tō e sa ili se wha ona tanga. Ia sa wha i lava tanga tau avea vai. O le a ua nao i la tō o le a sao mai ai. Ia e peta iane. Masalo lava o le tūlanga na iai le awa o ina o tangata o le whanese lau ina ua o la tō soli fo i tūla whono o le natura. E te nane fo i o tāwhai o i e pe o na awa o ina ai tātou le tūspa ia. Ia e o ngā aso e ngā rurue. Nā lansa whape ai. Ia tangata o avea vai.
o la kuana le la sao. Ia le me te iei fo. Ina ua pupusa e fo i le manawa le ele. I te tono o lau whanua o lo lātou foi ala. Ioi. Ia. O le mafu angale nā o le nā fo i muanga ngana e pi o se muanga ngana whatawemu. Ai i tua o le nā whatawemu pe au tātou furina. O se awa o ngā tele ai mo i tātou. Awane i o tātou amu pe whaatua tue i nisi fo i tātou te iloa ua tutupu ai ni pōpuanga a o tātou maua i ai se tala ia misi alofa i ai ia matatalo mo i lātou a whape i ai nisi e wā malalata mafutanga ma sootanga ia mala au i ai ua whaingofia nei ona po mala au i ai le telefoni o lo whapea mai se minko i le o le malapea le te mua lea ua whaalonga ma o wa ai ai le fo i tu ai ngaia o na fōringa e pei lava o se funga ai o le esenga e whaisi tele o le ia lea ua tau o le malapea malo whaaloan lava ahtai ia o nei aso man tua foi o lau fai vai ma lau fai whaatoanga e le o i lalo o le wa ainga le matanga duenga le la tu te fuafuaina tau o loa there is no price control i kamanga e pū le ale whamai e le tau ana o na whaatoanga e manga kuai la fai isko ingo Filipo ma le fai pese le fau ula le na pese pule la le fama e va pena foi la ile au fai wa o le isi vaenga ia e te tau vai ona talia ma le loto fa mau lalo e la tau fia tau mawhaia ai le ilo whangota na paule o le au ma ngā luenga fa Samoa e fa tino e le tutu vai e u i lore u ai u runga ia e le kula ai uma vai e tele mana va ma e pe e alu faile le fe aula o le fangota ia i la tau wala e fai le fai vale na o le tofu fa ngale pa me mei ia male tau se vanga na ai la i la tau fo u fa fai ngofia i va fangota pe o lia ia ale Manuia a tatou mawhawhaua tu le tau le sua le penisini ia ma isi amaenga e ono alu ai se whaiva i se waafi le moana e le tau ngofia fo ila pauala le vaenga e te tau au nao i ei tatou i e anga i le wharia ar kaku ongo sai e pula i la tau le e le whaingofia le whaingore o le ngā ruenga pe a whaia o le tangata o lai whanga o ta tofu maudu whanga i makau mana pau me ia o le alia la maisi wa whangota e whaonga me whainga ruenga fwoi whaona poni ia e le o tau ngofia fwoi mo i la tau o le si vaenga ia ua whanua i aso i fua isi ona o le mao tai i le moana ia o ngā sami la tau te whangota i nai ni Manuia o le ngā te whale ma le alitai ia ua fo le tau singa o la tau ai ia pio tūranga na o mana tua i whilawhilawha inga lea ina ia wani o tātou wha moe tele e tausi mai tātou e nisi ia ma ua whai ni o tātou tau ma whai e wha alumaru maina nisi ia pe au ina nei pei tātou o le malana tupu i la fio anga o whareselau i ona pou ma vai ma fueo na maua ia upu tau whai ia ua a ngingi lele ua avea vai aore awa onga mo i tātou sea tu e whaonga ina nā upu
Sa toi whaangoina. Ia ona o tūlanga nā. Ai peo lea o onga tāua. Ia. O i lama ua pa u ia ni pōpua ngā ma ni whaana lawe ono whaamaina ai. Ia ua tātou te tō i ai pe whai tupu i ai. Ia ai o tātou te tālo whaamawhanawhana mo i lātou. Ia mo toi fotu ai se tai au fau. Ina ia awani toi tupu ni pōpua ngā whapena. 5 minute te inei le tūlai ono. Ia o le se pesele nei mō loutou whita whaafongfonga mai. Salia o ele wo
Mōre o te pewa whianga koe peso i whiwhiloi. A wāla o tō whita whaafonga mai au. Tau tua te pēa, le wharaware si o si uwhonga o le tai a whou. Ia, mō o tō whoi o wō, ma pāanga. Ia, ale si uwhonga o le tai a whou. Māwhita mai, e te nani whau pa i o le atunuu. Ia, o lo o whaafonga mai, ma mai mō mai. Sfulmatasi minute te ainele tūlai ono. O le whinangalo Rusia poua. E whatatau i sia fwoi tala pupu o lo tātou atunu e peona o whamitalaina. Pi fōringa mai o lona whinangalo lona winga e papa atoa ia. E tele o le ele o la whioanga o le whariselau. Ia e whinga tāo na fai i se manatu i le tūranga. E leanga o le Manuia. E mo ia ua tau o le nuu ma whiarua rua i fo. Ia e ta tele masani tele i lona lau ele. Ia a tātou manatu le tūranga le na. E tele whai anisi baenga o lo tātou atunu o Samoa e iai fōringa vai ana, tele le papa. Ia ele i tutupo iani whaalawe whapea i a so mamai. Solo mona tu tau. Aso e fōina e sao ai fia mei lana fasidi sa whai ale anai ala atu i whonga Fetalai. Ia sa whai mai uaonga Samoa. E fasidi atu ei au mai ni wha mau ninga o ana mau. Ai mawai ina. Pei o le tau o ria lea e fitu se lau tāla. Wha mole o le fasidi. Pei ei ni wha mau ninga. Wha aftai mole wha sopara. Ia. O le fasidi Solomona. Ona o se li poti fo i mai se isi o le o woa le ni au nanga o lai e fai mai lana ko meni ai fai mai o ia lai tu tonu ai le faria ai o anga isi ali e fa tausina i a fo i fai isi tau mafutanga o le Afiafi po le alava ia la a sawai lana li poti le na Solomona o le e ta o le malapea fitu se lau tāla, ia manisi a e tai fitu se futu tāla fo. Ia, o vaenga lana e wha marurua toi Solomona. Ia, e le maua atu i neini, wha mau ninga o nā vaenga. Ai pei o fetala noa inga e mea ono tutupu ile nei aso ma le vaenga fo ia siria fo i uso e peo na li poti mai tūlanga leo. Ia, o le taule nā o le nā o lo ili ma ke te oi ele ni te mi sa valalo i Samoa e fitu se lau tāla le tau le marapea te li wharongo mo i se ingoa o se i a whape i Samoa a tonu pi e tau sao fo i le whinangalo tupu muri au masalo pe fua i le Tele o le ia malona mawanga o fie pe mawanga tāfo o mafua i o na o i lea tūranga. Ia ai toi whawhela in whatalo whātur pa i o lea tunuu. Mawhita mai nei taimi. Pei ona tātou iai le nei aso. Aso lona se fulu o le tātou savaringa le masina lona fitu o le nitu sanga. Ia ai o vaenga na Tele a swinga i lo tātou o tunu, i nei ona pō. E le ngata o mea e ofo ai la tātou mātau ma le wa ai i swinga ua i Samoa i nei aso. Ia e o ane ai fo i o tātou loto le whanonoa. A wā o le tele o vaenga o swinga ia. E pei e mafua ona Yesu inga ona ua manao i mea mawang o fie e au noa mane tinga ina e toi whatino. O isi foi swinga.
Ia, o suinga o le whaatinonga o tū maanga o la tānga nu. O lo ilunga o le Facebook ne o tele mai loa. Po o whea fio anga o Samoa o lo o sa tari malo i le temi lea a o iai le tātou au fo i lea ua filfilia mo le World Cup i le lakapi. Tele mai loa la po whea fio anga le sa whaatino ai le ava o le whailo inga i whaafeilo i mai ai le pūlenga fo o le aulakapi le manu Samoa i ona taitai e teinane fo ona whaia onga ia matama ua filifilia mai ka lapu ese o lo ta aloa i le lalurangi. Ia tunu ese o le lalurangi. Ia o le ua filifilia la tu te tau aveina le tanga vai o lo tātou tunu. E ui aino tātou whanau noa tu swinga. Ua iai ia le tau aveina o whaailonga mai lo tātou tunu o lo tau ave tamai runga le malai. E pei o le pine sai le Jesse e le tuanga vale o le Jesse le tātou au le kapi i ona pou mamai i ane nā ua suia i le ato le te wila mumu ia o tama whanau la nā le atunu o la atau aveina le nā whai whailonga ia mese o le suafa ma le ngopele o le tātou atunu o tūlanga la e pe o mafua e ona o le tūlanga lea o no suinga ui ai. Lea ngai matua i langona o fie i le whatinonga o se tasi vaenga o le whailo inga lea. Lea fio anga sa tari malo aluane la la tu ori tae au ma le usu wha aloalo. O le tali ngā malo mo le aura kapia lea tunu. E tala vausi ali o le aula kapi le manu Samoa ma le lantou whainga malanga. Sa ia fola ina ama o le ali tae au ma le usu whaanoano. Tala vau o lo u manatu a toa o se isi fo i o sui filia o le au ta alo. Sa ia fola ina ama. Ua o wha manatu so ma whai ma tu i pea o fesili i lunga o na tātou por karamele nei. Se tali mai se isi o a me se ai se matai o lo tātou tunu. Se a me se tali wha mawhanawhana mai i au fesili whai so. A wā o le mafuanga o le tau wha pupula tūle vangana. O le suinga o le fola ina o awa e tūla whale nei aso. O le tūlanga sa wa aia ma o au ina aia o whaia le whaiva o tautua se i o mai sa whainga matai a oile atunu. O le tua maleanga o le tangata o le a fola ina apa. E toso atu apa. O lo o atu i le tātou au malanga po ai lava. Ia ata o le apa. O le tu e wha alolongi o le apa, le tu tāu o le apa. A o atu lola ia i tātou. O le ngā ruenga tangata le la fola apa. E toi li liwa atoa le whala apa. O le whaingofie, o le o le whala. Pito o le whala. O na li liu lo lea. O le liunga la lena. E toi wha ua e oe le fola apa. Ia vaenga tā ua o le apa. I oe le fio anga le whiangai ma le whatino ina o le tū ma le anga lea. O le usu wha alo. Ia po le tari ngā malo. E talia o tau. Te tau ana toi wha ia i tū tā ua o le apa. A o le suinga fau lea ua tele a matai. O iei foi malanga mai Samoa ua mātou mafuta i nei. Whai aku iei awa. Ai ka kilo ma le whaangongoa iei. Tūlanga ia. Ua le fulia o mea tāu o le awa i le tū e te tau ana whaau iei. Ia ua whaau mai ake ia. O ngā peile kau koso aku le piko le papa e popongi e langa sa whai. Salo pele so o ma a ule leile ie. A le ua wha o ngāne whana lea. Ma wha au se sea koi ma awa. Ia e popongi e le sa e pupe a whai e le so ore ie. Mai a nea sa moi lau whita wha whonga mai. Suinga na o le wa iai.
A ole avala lea pe ona uta o tele o maua le po fele fioanga. A ole avala lea sa faiele tali malo ma le usu fa alo fo i le malanga atu ale manu Samoa i sia fioanga lea. So le kala vau kanga ka o te iloa la mai matala ma manino le leila na la foina o le ngangana. Ai masala o se Samoa sa soifua i fafu. Ai e mafua mai ona matua ona le leila na tautala fa Samoa. O le tūlanga la e o te tala fa amamai ai. Ona e sa o le lei, le fa tinoina e sitama lea. O le fa a tatia ina o le fa la apa. Nga kaungu ua kwa ionga luma me i luma, po le foloa le fala ma alanga ava, le liu lo mo le fala apa. Li liu lava se ia oa i le tūlanga e pe ona ta oto mai ai le moni ma le whaatinonga sao o le anga nu o le tātua tunu. Whaau i tū tāua o le avanga i ia i la tūna amatua apa. Man tua whai ore nei a talitonunga moni ma le tāua. So se mea lama e a o fua ia se mea i se isi. O le kaimea e oi o. Wale o koe ese a ia kakau a ua ka ua o se mea. Le mea le wame. Tu sa wa avea ma mea tō tino a le ua o fua ia. Papena fwai nai le ama. E kau ke o mai ma ava e usu wha alo mai e la mako malanga. Ai o le teimea e o mai i fola lau tū wha alo. O le koe ava o kou ava mako. E ta taula, ia mātou, ona toe whai atu se isi tūma se isi anga e iloa ai le talia le leo le whaaloalo. O le a, o le koe wha au aku, o uru o le ava mo o kou. E iloa ai o talia le lei, ma le anganga whaaloalo. No, na whala no ne seri. Pauana si sasi o seri ina ye. Ia, e alua langa whala ava, maloke ava. O le whaatinonga o le tū ma le anga wha Samoa. A umana le liu le whalaava. Pau a le taime e o ailo a ao i le ava. O le kaimi ua whala ava. Ia le pa ia e o le ngā i kū le kako whainga maranga mamadu. O lea o le a u whala i ngāku ma ka whaasili i ngāku le maa wasi i ma le whaaloalo a wale usu whaaloalo ma le. Ia, ua iei le lakasi ko a e kangolo le awa le kaimenanga. Ia, ma ilo loa awa po whea na atasi a whea rupesina, whea awa atungase, unga o rei asa. Ko a e pa ilo iei le temila. A o le vaenga e pito e sili ona o fia iei. Anu akua le kamikiki e le ola e ailonga se mataisi ali. Akua whakingo le saolele. Ai lo isi makai e ka ki whaalonga koe salo la mai a le memonia ia nga sa nga ngaro le o le sa pu i le piko o le whala ma wha au se ai me whaalo le ava o le whape mai palsimiko. O le fo ia whasala lau e Samoa Entertainment TV o la tau nā e au mai a sa o le make te oia pe a whai e fieta tonu i le tau oia ma lo whaalolo. Ia. O le nā tonu a Solomona e pe o na e whaafisili e ni pine wha mau mani me langolango ina i le maulea. Fitu se lau tā la le tau o le malapea leanga po le malapea. Le ngore ia. Ia, o le nai whaasala lau mai fo il Samoa Entertainment TV. Ia, ai whaaftai Paul Sminko. Ia, o tūlanga e whapena. O lo noi fui tono loto Pacific Ocean. Ma isi moto e peo tonga ma fiti. Ma e lo loto foi mea e whangongo i tātou i whangongota. Ia, sa o le lei, whaaftai Nick.
Ia, le ua whaamatala e Paul Sminko. Ia, o loo ngawhale le Samoa Entertainment TV. Ia, ma le whaasara lawina mainga o le ngā pātia fo o le ai ngā tautai. Sa whangotaina ia o loo lau atu e whaatauina i le whare ia o le tātou tunu. Ia o le Samoa Entertainment TV la. O loo maia le lipoti o ia o loo whaatauina ai. Ia matau o ia. Ia tonu o tūlanga ia. Ia ai afia maua le sao ato to ia vaenga. Ia mwhai auna e anga ia ne sa ili Samoa Entertainment TV. Ia mo le lipoti fo i o tau o ia i le ne yaso. O lo whapea mai Nick Paula. Soi le li. O le anga ngu wha Samoa kako. O iai le math o le whao popo marko ese i whainga o upu masuinga. Mai le au ngā tupuranga i le au ngā tupuranga mo lato whainga. A wae atu tātou. Ai o mai lo leisi au ngā tupuranga. A sa tani. Malo Samoa. Kako o le happy la. Ia, malo whaftai Nick. Pe o nai swinga na. O isi swinga ia o te matawina. O le teime whaatino ai whaalolonga o tainga sua. E pe e lea whaina tele i o manatu. Ia le anga nuu le whaatino i Amerika nei, New Zealand, ma Australia. E wia e na o lo tau i ei mawhauwhaunga. O lo o maua fo i nei vae ngai whaatino ai. Ea le ase i o i se manatu. Pe longo sa ia fo i se tua lalo le au nanga si ufonga le tae fo e ala ilana porkalami o le sa A Le Fai'oa. A o sa moa ala ia. Se lo whanau noa i suinga ia. A fau mai whaalolonga. E tatu whaalonga tuama o tātou matamatatu. Ia alo mai. O le a fau atu se whaalolonga a wala usunga, lau whionga. Ia, o lau whakamari i rengai. Ia o ngā tai mai lo lea. A mai. A le o le apainu, le apasaura, o le whangu champagne. Sau e mani tai ngā i e. Lua. A momosa, le a Fofogaina. Koro paunga. Pepa keke po a mangisi mea wailunga le trei. O lau sua tari sua. O le povi wa ko wapa. Ko pusa. Ia mo e mai leo le. E pe ana o whamatala ina nistemi. Mo e mai leo le kaure le Samoa le whakinga ngai Amerika. Ko i la lor le kuri mango le pusa. Swinga na. Ai e pe e whaamamafa le manatu mo le tal noa le tātou porkalame. O Samoa. E whai asi o te ilo. Matau atu. Wa iei swinga e o le tātou tunu. Wa le ai eni niu i lo tātou tunu. Wa le o toe pisa mai fo i mata ua i ingoa ta wai ingoa uma mea. Fau waku le whaavevela ma le vailolo. Ia po le suinga. Ai sau o le whangu champagne mo le. Ia o ngā sau lo o le mea ngā ua a mai whaakasi le. E rea mamusa. Ia. O le ise mo o sui le tolu pauna. E pe e fōlinga mai. Ua mativa le atunu i mea ia. Le aini niu. Le aingi kalo e whai ka isi. Le aingi moa. A le e tele moa. E le ia se a inga sa moa e le whanga inga inga lako moa.
E tele la mena e misi ina. Pe a whai au swinga ne la alu i lava. Fea le ufi ole. O le sua. Ne wha pēa i se o le momongo. O le kupe. A wai ma fua le merenga. O ngā whai. Mō ai. Mō le kaure le o le maranga. Le anga o whaiwai o tau le lea. E alanga ina ma whaailo le whaaro longa i whafo. E whaingai ka uai kaure lea ia e whe e i whafo o tau le lea e tau whafo. E se a kaure lea e kau whale. E se kaure lea e kau whafo. O le a le aile niu. Le aile momono. Sola le anta mai ua le iloa e tupulanga fau pe wha pe io na whailta isi. Le iloa ai e ka mai kai o le kakua kongo o koe wha ki aure moa. A tele anai le sona na o le a misi pe a whai o suinga ia. A le whai e se tonga fiti ma maanga whangafa le iai. Kai o le kakua kongo, ai kai ngangi whao, kai o nguu. E ta whea o datu tofi. E le ni tofi e au ngā tupulanga. O tofi o le ata whea. Wha pele lo ngiu e avesu e ile lima ka la po le ongo ka la po le sifut ka la e ngiu. Ioi. E mawhai ona tau mafa, ma tali le sua se tamali i whaalo longa ia e watu, e ingu se whangu champagne. E leo le mafua anga e o le toli mai o le niu e tai e le sua. E kau mafa le kamali i po le whaiwhi au po ai lama o le a, ia e, whasusua le ngiu. O le isi i tū tā ua, leo koe vai e ngā, e nei aso i mena. Le anga e le amatulo le niu inu e le tula e le tamari i le ta i e le sua. E ingo e le kula fale. O ngā kai lea. Nana mafuanga. Le anga e wha peripele fo i tula fale o la tu tamari. E ilango na masal sarunga i ke waluru i ingi le fulefu. Po la lava se... Excuse me. O tūna manga o le te vaia. Ai a fola la e tau le lea. E wha arolonga i e whafu. O le ale me o le ave i e. Iai sa whae li mamau te le atu. Na o fia ai. E lua maenga na o fia ai le. Ta tia ia le whatinonga o le. Porkala me atoa o le wha paianga o nofo. A wān sao i matau le wha fotutupu mo le wha fotu o le wha ali. Pa ia o le ainga na whia ngai maa lātou matai. A wāenga tā ua i lau mata i le. I le kiripi le ngō maka. Ta utoi wa ai ale i se abatu i o abatu parua i le apa. Tele o awa i ne o na poe whatino. E o kura maranga o mga paru pepa awavu i whakau mani makeki mani whaloro. Ele ipu ea mai le taimina whaatino i nai e tama po ai lavanga ku ia le awa. Aina o mate ia o le awa sa tui a matu palu le awa. O ngai a fifia kui la uru. Ana kuro reo le kama ku i le kangaka le sui awa. Ia le angalang ngapa mai i ngā le a venga i le kangaka leo langa karmai a ute wha. Au whapea o le awa tui le awa le whai le awa le whapa ianga o nofo le ainga lea. O fia lea. Whaafetai o leo o tui wa ai. I le fwoi tū maanga le atunu. Le anga o i nāe fua i ai le palunga o le awa i fua i le launga. Ioi. A o i nā fui. E i loa ai le ata mamai o ta maita i le paluina o le awa.
Ia ma se i whaonga ai le pakeke vai le ngā le whaongo mea iau ka whaoa o mga paru le apa. Ai tei nane foi, o le sila fia e le sui apa. Le ava ua Fetaui, ma le ava e le Fetaui. O le si vaenga tā ua o nofo ia no wava ai, nofo sa fai sa vai. Se fio anga o le tuotane. I nā e lata i le tū mālo nganga i maunga. Le sa wele minska whakwanga. Whainga whaipo. O le tū tā ua i lau. O le nā, le ava tui. Ma tau le lea na fola ina whaalolonga i whafu. Mākango fie. Io e. Ia o tūlanga nai pi whanonoa iai. O le a sola le iloa. O le a le aini se a o auina. Ia whanau i le whaingo le taisi. Ia e mise fo. O le a le iloa i whaati au mo. Ia ma se i whai wai monia o le mono i le apainu i le pe whaalave ai voi ngale i le kakala o le apaingu. I le mea kakala i le apaingu singa kupe. A wane tue whaalango ina le fola ina. O ila le la ave i le kupe lea. O longa winga e kuua le. O isina vaenga o suinga ua iei. E lea whaina e lau bai aku i whaalavlave whai Australia. New Zealand. Ai miso i nei. E whinga tau na maua mea ia. A o whaaloa longa la e saulo kakoku. Ai a tātou fuala i tau o meka i kasi e whaatino i whaaloa longa. E whai maile manatu. Whingo fiale la umai o me whakau. Ai a fuala i le tupe aluai. I lo ualangona. Me whaingo fie, me piko siringa ngauka. Wa a whai wa si i stau o loa i Samoa. Fia rar kaure. O mea ia i lungo le troi. Ia o le siringa mea. Wa ave i troi ia whaalolonga. Fea lau wha Samoa i. Pela langa ane ni au pola e ave i whaalolonga. Tele a vaenga o lo tātou tofi o la mamulu atu, la mamau. Io e. Ai a whata malala tātou matai o le atunu. Le lo voipo a ia whautuanga a le ofisio a onga ia ma anga nuu o lo whai tūlanga ia. Pi o la tau ia leo te tele ele tapena ina o le whaalelinga o le atunu o tū maanga le anga nuu. Ina ia tū mau ai pēle pa i o tū maanga alo tātu atunu. Wale me monia o le aua whalo lo ma sue mea solo tū pulanga a muli i tūlanga ia. O nisi a suinga o lanta wa aia tūlu tātu atunu. O na ua whaingo fiale me whairero le poe o le ata ma tuu i lungo le Facebook ma. Au te whaafetai a au ia le tūlanga le nā ua i loa atu ai mama nino atu. I tūlanga e langona ai le whaanonoa i le whaatinoina o le whaiva o tautua i lo tātu atunu. Whai neini suan vai. Ai meisa i lantou sa malanga atu le tātou tunu o le ato e foi fou. E foi i atunu o lo afioma papa awai. E o le umpar samia e fatino. E fai. Se a o te toi vai atu. Ma ua le aia. O te toi vai atu. O la langi ni lau fai. A tuani la langi lau fai. Lau fai lau sa ta ua o lau fai lau le lei ulu au. La langi lau fai la langi lau ulu. Ua le ai.
Tele mai loa po lane tau o le pepa foiro I Samoa I te mine. A ua foila mea uma. Ia I ona I whaapea I whaao ngā foile. Ia, ona I ele lei atu nai me ave I isi atunu. Ai le angala. Ua whaapea nā ale tele o sua vai pālu sami I lo tātu atunu. Pe umo le aso sa, foio. Pe umo e ave e aise asinga, o le foila o whaonga. Masalo voi pe whape nā, le Afiafi ina o ni a e tā ua o lauia. O le ko i se lau ngi we ka mai ngā whiri le leile, a tuani le lei se lau whai. Afiafi le lei le ia, o na whiri lo le lau ni. E se a uma fua ia suinga. O le whapea mai a le whina ngalo o Tauren Sanki. Te leo momono e sau e se lau tāla. Ai o atu le tau le a sa tau fafo. Ua lima tāla. Kalo whai, e moni le mea. Tua leanga. I lo ulala ngona I le tūlanga lea. Ai longa sa tau le lea matai. E na te whaia lea tūlanga. Ai longa sa I loe I le tā ua o le whaiva o le tau fafo. Kua leanga ki le mea. Wai loa I lava I nā se matai se tamali I e whaia rea tūlanga. O se tamali I lima bali. O lona winga e le tau fafo a lea ka mali I lona soifua a le I matai. O lai tau le lea. Wha vale tui loma lau tusi. Upua lea, sui lawa whainga e tū mau wha vai. Ia whai la whainga ia. O le ala le wha vai le tū mau. E tala noa mai le wha tinonga o le wha aloalo. Sua kauke, sua karsua. Le mo mosa so ka so o le fa vai le na ai fa pe ira le fa tinonga o le fa vai ai se a o sui ai o le ase mau poponga le fa vai pe a fa o manga o sui fainga ele taua ia up ai taua le anga nu e tu mau pe le anga o le ale toi va ai ai ni ta isi mo I lava. O le ale toi va ai ai ni lau fa I lau le le Afiafi ai. Ia moa pe a fai o se mo ia. Ai e se le manai o le manongi o le talo e tau fa ta isi. E se le susua I le ai. Ia o se ali I la leana. Na alu I Samoa whailo na sua whamatai. E whaapea sa whaila la tu sua vai. O lea su sa ea, sua vai mo lea sa. Palu sami foi la, na whao ngā le foi le ofu ai. Wa alu o mangi le foi o. O le sua vai le whaila e whaile vabeao, e le utala ia ni whalo loa e ngā kai. Ie o na so e lo leo ni me wha umau na ofu ai loa. Mea, lau whai lau le lei, mana ulu e ofu elo. O nei tūla e whawhetai ai, sia li I lea sa, anu I Samoa. E whawhetai o no lo iai, se isi o lo lātu ainga. O lo o sila fia mai loa, whaatino pea, le tūlea ma le anga o le tautua. O le whaonga ina o mea lama o le lau ile ele, e ngau sia I tau mawha. Pei o le lau whai. E sala mai le tumu le lau whai le I māsae pe mai. E le ai fo se pū o iai. Ia na mai lo le atuani. Langi le sua I lunga o maa le umu. Whapena fo I mani lau ulu. Ina ia tau vai awane I paa oa. Awange I ngau ngō fia le au le ulu. Ai, e umarona la langi.
na matulo le ofo e palusami. E se la mare manongi o le palusami e fai o ngā i le foiol. E se le manongi Suasua le lei o le palusami e ofu i le lau fai ma le lau ulu. O le memonia le na, sila fia le lei. E pete iane. Ia, o le na, masalo ina pe fai ngofi. Le keringi ngā luenga, au le tuta ua le na, o le le mamafa i le manatu. O le iloa ma le sila fia e whaatino ai. Ia, le fai mai le ala fops. Sili o na manongi lu au e Afiafi le lau fai. Makai mā kukua ngā ua sue lako pepa sikaleki makau o pepa pinko. I kauki ngā o ngai makai la iki nai whea ngai matu mā nganu ua seo tātua tunu. Ia. Malo. Fatalo fatu ia te utu uma fatu ama futa mai Nick Paula tolu te alui foi le langi mamao tai pe Nina Sua Nick Paula le ala fops pe telo sanele malo lama io e faftai tele lava faftai foi Manuia matango fiu to fina ngalo fa lango mal tatu por kalame le angol kako por kalame fai fakas au mai ina vatu nei ia ona maua ia leo se tātou le linga. Ai, ia ilo manatu. A whai wasi linga i au kākauange i o le au tautua. Le au marolosi. Tātou whiri ngā pē toi la langa mai nei vaenga ia. O i nei. O lai maua niu e whaatau. Maua kalo. Ila o lai manatu iai. A isi a talo. O le wo whaka au maua fo ianga ngafi. Le isi ai kia e vavevela ai le talo e au noa ma le mua le tangata i le sasa aina o le stem e se vai le whaangai o ina o le mawhau e saili me fau ma nei ai o le va ai a tau ai la ma steam ai la ma le talo e tau i le foi o le a mai lo le fai arkaisi pe fasi kalo i kukong. Ala o tais. Tino mai o le tais. Maua mua kingo la iki e le o mua vui ngale le ngaka ua voi disi por kala me ka kui e vai la au ia kasi se kau au peo kau au o le au pari peo la sui. Ala ia company o lo mawai mo la itina. A mai ale whaabela. Maua niu. Ai se ai tātou te o ai e whaapeo mea whaingofie. Ai whaia nea le tau o mkwai siring kaunga i lo mea ia kākou ki whaapea ia songi o mea whaingofie. Ia le lai whai mai e whaamanatu mo e utu. Whaaftai a utu fiti, moni le lei. Whai mai e mātitiva Samoa. O mea i o whaonga e whai ia. Ia swinga fau ia pe au le umana na e whai e swinga. O mea ruai kupe. Se whautala i. Aore pito i silio na i. Ne fia o tamata e tiltilo i. O lau ele na foa ma whawhatu ai tū maanga i e pele ma ta ina fo i le vainga tangata ese e auto wa atu tātou tunu. Ngā fofoa ai. O le fo e awo o mai au kupuranga i ka lepe. A tonu e o whainga o mana ia le ai mai whafo mai o Samoa. I le whatinonga o mea ia. O whapea le a se kako whakaikai fo i mea lai. Ai ono mafuanga na. Ona e whapea ia tangata Samoa ia i nei. E mawanga kāmea. A le au te moni mawatu au ia. Kero whare oloa nei mawaingiu. Export mai Asia. South America. E alena. Ele mawa se fiku kāla i sangiu. E kolu kāla masangi. E ona whape taungo fia tu le apasaura po ai o le fuatau walunga o le whaamanatu.
o tū ma malu ma mātango fia I langanu. Ai meise, o le sila fia aua ne nimo. Ia wha manatu pea ma o pea I tō pulanga whai mai o le atunu. Sina swinga. Le wha noa atu I rewa ai ilu tātu atunu. Wha whela in whatalo whatu ia tupe tā whea, ema semi, o tufiti, o hana a inga semi, mālo lava o hana, ia mālo le soifua ma taua tai fo I whaivore ne iaso. Ia, wha pe fo in mafuta mai o ruta se wā muli, wha male tui loma lautusi, ia, ia, sa ola a ohana. Kai whawhikai la ua le koe jesesi e maua ne mai suka. O le whapea mai whapale, o mātou I whale alili. O lai wha o ngā lava mea ia e te sau noa I lau. Kai whawhikai la whapale. Matango fie. Matango fie. Whawhiawhia loto lea. Li poti ma lea. Mau a mai. Tālo sia. Ai. A vese whaalau I loa. A loto o fio anga. Ia po. Koe whaolau lai nei tū ia. Le anga o le mea monia. Ua. A ave mai pe au. Whātia uma o swinga I ne ona po. Whatalo whātu ia sa lote o lo mafuta mai uta. Talo wha sa lote. Le whatu a toi mau atu leo lo whatu si mai. Ia. Le mai lopo e uta hapo e toi fo I Samoa a sa lote. Ai lo whatele atu. Ia. O tūranga la ia. Manuia Tele le mau le whapea mai whapali. O lai wha o ngā e whale alili tūranga ia. Whatino ina o whaalolonga. O le whaailoa ao lava ma le tā isi. O le... o le afo ilisi. O le ngiu. Iei mo le momono. Sau mo le vala e. Mātango fie. Whaafitai. O lo o iai. Se a fio anga. Ia po se vaenga fo o tātou tunu. O lo tūtū mau ia mea. Ai ke ai iei whaavare au kilo o se vido. Po e mai whare alili. E sa weri fo i la. Ioi. Mafuta mai a whaamasani epe. Tāro whalawa. Whape mai e pei ua whaisi mea ma whaisi mea o saura. Ma tau ane ai le upu lea langi I le tele o taimi e sui whainga e tū mau whaavai. Tasi nā mea ua whai ma tau tatai ai whainga I nei aso. Ai whai atu ai ia e moni le lei. E pei ua arloa I upu ia. A o tua atua upu ia. E le toe fo I tātou I mea na masani ai. E nimo mangoto ungai. Ia tū maanga au le ato e tau apo mai masa ili au ngā tupulanga. O whaftai are tala siali I le nālo e whaila na matai fo I mai. Wha mei whai are mako sua vai. O mo le whaiwa. Ia, so e mai loa I ala uru mara whai. Whai mai la siali. O le mena fia ai. O la ia sio na anko le I loa whala whatino mei. Misi la makamanga. O lo no winga. E o ki ako arare mea. O le ale I loa e. E sia uo ini, ua matua. Afia kau mawhale li se parusami. Ia o nga saure wha oso se mawhai ngā parusami. O makua e le roa fulu au. E na ola I Samoa. O lana whaaringa. Whamai ia, o le mele rea ngai, ua okia kuana makama, e le ia se seo mako ma uso e
E o fuaru au ma ko muiasa. E umaronga o furu au ko inga loa fa maru fa ona lava le lotu. Ia pe o kwa i ko inga. Ai ore mea. A fai ora o fu le toi ina lu au. Au o manar ko inga. Ka ngoro ie fa kai menga fa ko inga. Ia ngo fa ko ia. Ka ngoi o fu sa lu au. Ona fa moi ai do le do o fu au anga ki ai lu au. Fa fera pe sa we vai ako e so ako o ure ai. E se me o ia anga ki fi ka sa mi lu. Ia ngo fu le lu au. Ia o fa ko ia. Fa ai runga rau lu. Ioi. A tonu ai wo le o fu au. A o ranga mauranga. Fa me e rei ma se la o ia mo na uso. E le manga ia ko inga fa mkanang fa pe. A o tūranga na. O reisi vaenga e fia ho ia se fa matalanga i swinga fo yo. No fa ngolongo i porkalame o le so le pule le vai son se vai tunei. Ua tala noa mai ai fo ia. E fionga ni minsta o Faatautaia fai ngā whaiba. I le pulu na wina o ia e nisi fo i o tamali o le atunu. Ina ia toi la langa mai lunga le kirikiti fa Samoa. Sa makua i kuwa e lua ia, ia ko inga whake anele ua whake a mariparimenga o parimia. A tonu e tā ua whai ona langona e le mawese tupe, moni e le mawese tupe. A o ina, i whaanga tama ia. O lo o Afiafi ai tū ma le whaalinga o tū maanga mamalu o le tātou tunu. O ie a maka train mai e lisi kaure ele ane mea kaufafu. Pe a whai e fetalaiga ia ni au se lua a fio anga se lua e se whai ngā so o i o tālonga. Ia la tatia ia la vaenga nā. Ai o suinga fo i o le tālonga lea tunu. E wea e neo le se tālonga na fua ni lau ile Samoa. O le tālonga na amatu e missionary Samoa. Missionary na a vea tua le tala le lei o tātou la. Wa o le silea lako meanga ku i mo Samoa. E kirkira se le i manga ia. E la pe waalua ia. Wa a vea ma tālonga le atunu. Ai oisi la suinga ia wa iai. Sole, ora uloa e ulangia e yaso nei se isi e luatu ma se pate vo ile e tolu i nisi le lau tele o lona ulu. Ewe. Ia le whaari mai le fio le tamaitai o hana le ato e la langa kirikiti. Saro e le leilau kai polo. O hana. Fea wale tūlanga le malai tua, le tūlanga na o le tai polo. Ia. A wa alakalaka i fo le malai le me kua le kūlanga nga o se uru lakalaka i fo e kū le malai. O lana o lau le ulu e tūtua le tūlanga le na. Ia, whaaftai alai nua mo malo lava autenga ia malo sis whaaftai whaatasi mai me sinai Manuia ia alo Tele atu ia ne fo ilae whaapea mai le mau tarapeli o le whaanga tama ia e mawai to o lua oisi tama ai whaapea pepero e pe o le moa fiki le ka video le ke a reisi e ke ia wa se e ia kengi o le walu mo le nu le taria le au malanga le io ia le fa pe mai o hana le langa polo mamao mai ku la lofa ia malo o hana o tu langa la e pe o na utala noa i ta tele o te va aia e se au kirikiti ne ia so i tu ai ngā pate la witina.
o le kekele i o ulu o. Saisi leo le wai i ulu o pake i asongi. O aso ia. E ulangia se tangata e ali atu le malai ma matusa na pate whapena. Le anga e wha ingoa i aso ia o le kui alaisa. E wha te tau i la au fo i e kui i alaisa. A kungu ui e mauaile alaisa o na tu i le e wha i la tu me tau mawha. E pi e wha ingoa whapenga i a pate la popoa ma te tele ulu. Sorry. O whea le au le nganga ngai ka alo mai o hana. Lua fe sulfitu na mantu suipi ai le i awai. O ia. Ia. O ngā ua. Ke aku kai misa iei kenge māku kua sa. Le lei le au si o matunu. Io. Le vang sau paparoloa ia. Ia wa keng kuai ngā le au. Io tūlanga na. A oaso nei. O se au te toi wa ai se pate whapena. O polo fo ia o whai i o whaakonga whalea o whaatonga whiti o mana whai polo. O liki kiti aso mawai. Ina ua suia la le tūlanga le nā ua whaale mautupe fo le komiti la tau te supply ai polo le tālonga. Io na tūlo le o atu ala le auia mā la tau polo. Ai e siaki la le ia le la popo o polo. O le siakinga la o polo kilikiti aso mawai. E mai le tulo ua na whaafonga anga Samoa. E mai le tingi apa pirikaki. Le pirikaki foi lea ua le aise mei tutonu o umo na whaonga. Fufuru leino ana mai lea. O na whaatiti ai leo le polo i lungo a ungutu o le apa. Le ua te tala ese le tāpuni. Apa la matomo le polo i tutonu e le tauria. Le siakina na el komiti o le rikirikiti i upolu i aso ia. Ma taalonga e pe ona iai. E le tauria le polo e pa i te tonu pe atu i lungo le ating o le aungutu o le ating apa. E le tauria. O le fo ilau o tama ai isi malai i nei Amerika. Ua siaki le la popo o ulu pate. Ua pe ua le toi taulia i nei asoi. Ai me seare malai leo mātou i Victoria Park. E siaki le la popo o ulu pate. Ai pe o le tele nā au kirikiti nei aso. Ia, a tono masalo po whaafonga mai foi ia. Ia le whionga le minista o le ua ta whaalongo atu ua filifilia foi e tupu mata mali i o le awha a mau popoa le liki kirikiti pure ono i salafai. Ia ina ia toi wha mamalu tūlanga ia e mātango fia i le taalonga le atunu. Mātanga i o ia tua i ngā pate pe alia li runga malai. Pengi ku ia leisa. E le mafu anga e pe ia ino sia i e tangata ta alo ia tua i ngā pate ia. Le anga i loa i tangata ta alo le anga. Le anga i lua koe malanga pake walau ke le aku le uru o le pate na i lo wale i loa atu i lumo olo. Ona le i loa lo le po fe o iei olo. Ua pupungi o mai le pake. E whaingo fia la ona whaawinga. E ta alo le anga. E leo ni winga le leilea e whaalia le stanga ta alo alonga le o kirikiti. Whawhelo in whatalo whantu ia ke Riki Hera i stolo Fetalaiga ia e mese fo Fetalaiga ma ia mano Paulo Fano ma lona ma le soifua Manuia. O isi e vaenga o suinga. Ai mese fo i o tūla fono. Se ua kere maa ngonga ingai kula fongo ia soia. Tūla fono taranga malai e sere matango fie. Taranga malai ona po mawai a mata mai tono al fale fa se ona fai. Fan lau pola. A mata mai tono na. Ia a e sao mai lai tūla fono al fale lau pola la. Ia na alule e tui lungo seko. O le laina la poto e la talita e le malai. Ia na whaatari mai leo le istangata leo le aruatu.
Ano kurorea, ia, e fusi fosi. O tula whano nā isi no ui. E ke kui lungo o vai o resi kākare, ngā mua i lungo o seko. O e le ai. O le tangata le na mua i lungo o seko. Ngā kurorea o le kākare muri aku. Kua ngā vai i lungo o le mutia i te tonu o le seko lea. Ai kua le kākare, ngā mua i le seko. Ngā i rore i o le malai. Tula whanu na e sere mana ia. A e pē mai rai ngā. A wao kangaka ia e o le kananga mara. E rinka mai kangaka. Tangata lava o le whaiwa. A e pē la e mana o le tau au te whaola mai oe. E kokongi le kupe. O le maanga ia i o. A kuranga. O sale. Ia. O suinga na. E talo sia e toi whaola ola le taalonga le atunu ui neo na pou. Ai toi fo'i ai tūlanga na sau ai. E loa i nā wa o le lautela o le pate talia o le tolu i nisi. A o isi pake. Ia wale a koa le kolo i nisi. O i ngā e pe e mita ai le tangata tā. E kāwha pe ngālanga pake e ka ua koi. E po le alava le tu ai ngā paunga. O le a fo le lai titi o le urola na pate. Ele whakau wa aranga pake. Ioi. Le anga e le o le pate wha i le tāronga. O le lei o le mawhawhau. E wha tonu ai le tā ina o le polo. Po le ala wana pa unga e ruaku. E pe o le o te wharonga tu o fuafuanga na o lo o. Toi tau tā pena i eine yaso. Ia. O le tāronga wha o le kirikiti pālangi e pe o na whaasahai nai maa ve ser kirikiti whaaranga nuu. Sai e ona pouwa mai. Ia tate lo wharonga tu au. Ami makokongi mai e ngisi a kongo ola ele kirikiti pālangi. Ia in kama kirikiki o kakoa kongo. Lei lo foi po ani taimi o le tausanga e whaiengi la kou ka mirsanga. Ia pena oso foi wha amai a kuoloa na ngā mea. Oso de oso a popa. Ia. Ai pe o nai vaenga nai lata va ai whanoa i swinga wei ai. Tele manoa i la tata noa pe i ai. Are o varu minute te ai nei le tūlai fetu. Ia, se i ka kfusinga pese lea. Ia mo lo tau whita whaafonga mai.
So ma 2 minute te ai nei le July fitu. Mo le tuaranga whaafitai fo i pa i ole atunu o lo mafta mai wo ma mai ar si ufonga le tai fo. Iu tō whinangana pe ona whaalia. Lango mai tātou por kalame pe ona iai. Mari e tau le manatu o lau kamale o Aubrey Crichton. Ta ilo fo i ngā luenga whaavai taimi pe maua le su e ngā ko lua o kamo au kirikiki. Ai ko ura ko kai ko lua mwhanau. Malo, wao isi a vaenga. Isi a vaenga. E pe o le lololo le nao. O anga o le tālonga rea. E po ai ale le tangata whaale tonu. Ia, e au le lei uma tangata le anga o fōringa o lo tātou tua na whai ai tātou umalapa. Ai pe au le wainga wha tangata e maa fuai o na maua le upura nā tātou o le au leanga. Io e. O le winga nā wha matalanga. E pe ona e wha tatau i le whina ngalo o Aubrey. E po nā lava le wha le tonu o fōringa o le tangata. Ai le leilana wha tinonga o le tālonga lea. O le kāe whiu e kau awe i laro. E le pei se whatea. E se ea ia le isi teine. O le mea moni le nā mea. Leanga o te mori mawatu. Na wa ai e o tamata. Kangaka i longa e le kirikiti i laso. Ao mai ngi o woi se kaunga udi o le pau o lau kamarele. O le au le lale lei o sa nā wā o lai o mai. Ia e Suasua ku. O le urungari ina na nofo mai le riki kirikiki. E se wha au tala. Wao le si lea. Vaenga tā uoli. E moni ai e tala peili. E mawai lea wā o le si kangaka. A wanga ia ia la whai kau o le ai mimisi ai le nei o langa atoa. O le lei o tāronga ia. O le lei o le whaatino ino o le tāronga lea. A kongo ai foi o sila fia e tala ni urunga li isa. Wa o le fia anga foi o kau o tala peili. Ia le isi au le lei o pure ono isa la whai. Ioi. Au le ki la mako ingi. Sorry. E whai mamaka so la anga. Ai lengi kama mo ingi mangi kenge mo. Ioi. Ia ngā whikangi si mai leo a wā ma whanga wa rau so. Lo ule si po a mare a wā re si po. I le angoa i me whapenga kupu ingi. Au ka ngakai whai kofi ngai roku au i ka whiola. Ta pepe. Tūranga nā. Ai whawhetai whai o lea la toi o se swinga whai nā ma o se wainga whau whai lea. E loa ai. O lo o tāo whi umaya pea lo tātua tunu ui ana tū mānanga e pe ona saua i taimi o mamai. Ioi. Puawa ar fosio ai te ilotif e le tala noa nisi se au le lei po se la le lei. Pai atu, ioi, e sao le lei a puawa. Iau te lei loa a puawa pe e nata sila fia le tangata e ngo ia malo. Ono la tonu o pito le whaai. O re kangaka whaake a ka ua i lo fio anga puapa. Nai whalarupu. Ai kiro vai la i le whanatua o malo pito. I le karakongo isisi. Isi a. Nanga e le se manatu e tūranga i e o iai. Ngā makua i se e ki ai. Whalo mangir kau au alau ka mo malo. Po ai ale tāle lei. O te ana sa isa wa i nao na po. Alo whai ngai ko inga ai o mali liu. Au te malama lama le lei ai. Ioi. Ai talo sia ia. Talo sia ia wai. O utoi mana tua le liki sa fai o le liki muri ana i le fou
o le manatua le tausanga. O le tausanga le na fai ese le amatanga o le tamilisanga o le so ino le sampingia Samoa. Sa ese ale liki sa fai sa la fai. O na piki mai leo le lantu top 4. Ese foi le liki atu mua ia. Piki mai foi le lantu top 4. Ia na mai lo le atu pa tasil top 8 lea. Ai su el sampini. Samoa. Io o le tūlanga la e matauti ai. Le anga na whai puto le liki le na. O le le alofia o le ata umoni ai. Le anga na vevesi ai le au o le lio na mai lauri. Tūri wha mo ai le lau mua tū mua mai e whenga. Ai na mafua foi ona fina o na tamata alu. A le winga o lau tala. O le mea o fofongia nga whaire. Nga pi o pala ai le komiti e whaatino lo lato whenga iai ma tūla fono whaavai o e le isia ki ina polo o le tamilisanga le o le valu le. Ia o whai nei la whinonga. Toi tolo lo le taalonga whai la i le isi aso. Ia o mailoa ia lauri. E whai a e ta la le au ia i la tau polo. E whai la o le nini i o polo lauri. Ai o mai lauri i walanu moana a toa ia le varinga o la tau polo. O le mea makaukia la. A kala nga ilunga se polo o se tafo i le ia le mate o no sapo ia. E pe i le sapo. A ua fiwe au kilo le alu le polo runga langa ua langu whakasi mo le langile. Ai ua fo la le naso e mani noa le aso e le au awa. A alu la i runga le polo. Ia, e iloa wha au tafa mai el kankala e kuma mau mai. Le mela e alu anga i le polo. A o le tūla le alu sao i le polo. Ia ua le iloa mai o na ua lanu moana whaatasi le langu o le polo mo le. Ele i ua la le taalonga lana. Na misa. Ia, kuri wha moa. Ia o ngā nau ele o le whare vai maunga le whai le taalonga. Taalonga whai ala isi au le nā whenga. Tele foi o nei tamata aroi. Ia o tamau mātou mai tui sa whata. Ia pauara karango kau aranga kui. Kalai e ser konginga e ka mo e whapenga. Ia ngā wholo alo leo le i ora. Ia na mana mo le konginga a whenga i rungo le. O le ere fau. Ia ua ka mo e ngai ari inga o lako short foi e mamangua lai fai aku le ia. Pau niu pio ke le mete. Ia, sa whaino lai le aua leo ma le la au mai wharan. Ia, ka kere ilo sa i se aua leo i ngaso. Ia, waronga winga. Masaro o leo le inga leo sa i ai. Sa ta alu malam. Ia, ka whewhela e koe whaise au leo i asongi. Ia, rongo inga le maunga ko pe wai. E ka aro whele le ia leo i. E ngeke. Ia, atono le mana tua mai e puava adfosio ia siari ile o malo pit. Ia, kamanga. E pita te mone au le winga o le wha umi o le talanoa. Tau sia awani toi ale alini pate la po a wha pese kilikiti. O le matanga ia. Wa ave se ai le matango fie mane mamalu le talonga. Io e. Ia. Pe o nai swinga nai ne ona pou. Io e. Ewi na noa ia vaenga usuia. O isi fo i tūlanga ua. Le mamalu ia i swinga pe o nai ai. Ia o sua whamatai. Io e. Pe wa vele tele o fuaiala. I se sua whaetasi. Pe wa ta whili sa au noa ia. Ia o te manatua ia nisi whainga nofo i suafa. Wa oa il ka i se lau ia. Leo whai o suafa. Wa le mamalu ai.
le sao whainga o matai. Ia mai ua le iloa i po whele, le o le a wha sao i le ainga i e suafa pe a noa i whapea. Tasi le, ele le ai nisi asu a le suafa sao a. Io ia, suafa sao a ia e, talo whai lo tātou tunu i swinga. Ke le lo fai pole ana mafu anga e ala, na manatu a inga e so ona whaatele whapea suafa. Ia a whai o le manatu fo le ina ia to tele, ia le nofua suafa o le ainga ua whalawe lawe. Ia, si toi ilo ane a po le ase tā ua i tūlanga o le anga nuu. Ia o le a fo isia o onga le mata upusili ma o onga whakeurisiano i le vaenga. Le anga e a tonu o le a so na whai e foi. Io e. Talo sia la e to tele e sau se saunga tupe se wha lawe di makala le makai. Wha matai ma whai ona wha pena se fuafuanga i ia vaenga. Ai le angal pe a wha to tele e sau se saunga e whai se wha lawe e ka ili mawhea le makai. O whea la aso na whalute i ei tupe whai ni wha lawe. O le manawa o ai o le angoto mai. E tūlanga. E pi o se whi au wha manatu fo ile nai tai o le whai ngā malo fau o iai ne yaso. Ina ia ave ai se tua lalo. Pe a whai wa le ai a se malosi o le pule mamalu a li ma whai pule fautua ina ai a inga. Ia ona o sao wha inga ai e tutou nonu. Ia o lo iai matai o lo iai langona wha pena. Ia. Ia e pe ona uta ua ia ke manatua ia si toi ina o whiu. Ia o mako iaso. E pe o whiu sa whaia mai le au o le whai aso. Moni ai o e tala. O le o mako kuanga ia. Sauro ni mako pulanga sa. Ia e mane e tele. A whai o le tūlanga le o mafue o na el to whama le manatu. I e foi o wha sao i a ingai. E kai fia se lau ia tangata o le a wha safua i e le sua whai tasi. Ona o le manatu na ina i to tele e whaia whana lawe o ai. Ia, o le lu ira ngā si ufonga o kai a fau. Ia, e to toa la au tō loto e whai la se kou saonga kai di maka la re makai. Whai ni whana lawe. Wa va pe se lau le sua fa sao se lau sua fa kula fa le ka o ainga sua fa ia sua se lau ia e o le sua fa i makai vai po le se tu lango ia e le ia le to se sa de fa si to sila to a yes winga matanga wi ni ona po a sua fa te tele ia a fa pe ala o le suafa a fa ngaina le upopou a fa pe ala o le suafa pou o le suafa ka o se afio anga ia e tenane foi la wi lo ia Samoa ia e fa ngai ngofo e fia se la ungi pou o le o ina le o le ave e fa lo longa le nu i le no fo a pou se fa longa facility le manifisi di se tele te tauna la lafo ia. Ia e talo si ia maua de whaana ngolongo mai a le minista o anga nuu ili neitem. Ia e whao ngai fo ia ona manatu. Po le asana ia ngā luenga o ngā mo Samoa ili neitem ua whiriwhiri ai whai ngā malo fo. Ia vei minista o ngā anga nuu mtalonga. A wae longo sa ia e tangata o le atunu se tua lalo foi ana malo pe a fai o le mfai ana fo ala mea e le pule mamalu ali mfai pule o fio anga te tasi ia a tono ai o tono mai o tatu tala mai lo tatu tunu ia e o mal tatu pese leo le atai natu
Ia ona liliu lore i o tātou porkarame. Efe pula mai ile sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masa vali vali le pasina se i esu solo ia Samoa lo uatulu Seifai Afiafi Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole niu Na oa umasi au kele Ele mafai nanga ona ngalo Le tape mali o mai singano Olo onofo ai tine matama yung alona awala lau papa Le pasina se i esu solo Ia Samoa lo uatulu Seifai Afiafi Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole niu Na oa umasi au kele Wafa apea ona lawiloa Ile lalo langi atoa Walai ona toa tele Le au mai mo Ia Samoa Le masina se i esu sulu Ia Samoa lo uatulu Se
talfatu le sifonga o le tai au fou mai Samoa ma nā tamua. O whalawa e tele mai nei saunoanga le fonga Fetalaiga ala le pepa o whaamtalanga i lana mai tau o mori mau foi le lau tele. Inisi o whaasalaunga stasio suis fono le palemene. E manatu li o papali i ta e umaspau. Ua fōlinga e ta i se ai le tunuu. Wa ua tau whaatau wa aina ai tūlanga mamalu o le palemene o le malotu o tasio Samoa. O le ala lea ua manatua i ao lava o na whaamaalo i ofe. Ma whaamanino ni si o vala leanga o lo o mai tau le tunu. Sauno le fonga Fetalaiga ua whaafanga ngō tangi ao le tau mawhai peo stasio suis fono. E whai sauno anga ma la fonga whaalumaluma i le palemene. E alai awala of sota inga. Ma e o se whaanoa noanga tele. Ono o ia o stasio suis fono le palemene o lona winga. E au fia i tutono le palemene. Ai ua toe vai Manua ai whaamoe ngale lei uma o le fono usu. Tu maua lunga le tunu. Mo le si le fia i lalo le vai nga lima. Ma ta upu whanua o le whaavai o lo o ta ua i e whapea. O le ai se palemene o Samoa. Lea o le a o fia i le a o le malo. Ma le fono au whaitu la fono. O le fono au whaitu la fono e au fia i le fonga Fetalaiga vea ai ma te fono ma sui filia. Na fili mai e le tunu ai le o ni sui tō fia. O i tū malo uma o Samoa, o na winga. O la fonga uma ua whaia, e tu umau lalo ina ai le palemene, wao fia atuai, malana fionga malu le ao le malo, tuto tasi o Samoa, ma sui filfiria uma, o le palemene e ao fia ai fo i maia. O le palemene fo i e lima o na mtawhaio i tutoa whaala whaavae, ai peitai o le mtawhaio i au pito i sili o na taua, le pule e whaia ai o tu la fono, o le malo si anga lea, e nā o le palemene lava, e mawhai ono o la tō whaatino ina e tu sai man ta upu whaatolo le whaavae o i foi, e sota ia i tu tino pe whaatau ngai, o le whai ngā malo, e iai le palemene whaamsinonga mal pulenga whaatonu. Awa o le palemene e whaia, teu, pasia masolo i estu la fono, o le pulenga whaatonu, e whaatino ina, a o le whaamsinonga, o i la tō wia e whaawinga ina tu la fono. Le pepa lava leo whaamtalanga le fonga Fetalaiga, ro ia whaamanino vaenga ia, ina ia sila fia ia le atunuu, le taotonga tonu o mea nei e le sopoai. Ae mata i tū, e le isi tu tino, pe a fua e le tō whaamanino whainga mata i tū, system of checks and balance, o le anga wa alava ia, o le whaatu mawina o le mamalu, ma le tūlangalo i o le palemene o Samoa, ma ia awalava nei a vea tūlanga o vaenga whaupu whai. Ma alai whelau toa iei fina ngalo ma tau mawalalo inai le palemene. Inisi o tala ua tālutanga inai il mtanga ruenga o leo. Whale pui mal toifua ta inga le fsosoani a le tunuu i le tau sa ilina leo Maureen Simona po Loriana Meya o lo oilo ai e le tele ilunga upenga ta whailangi po le Facebook. O Maureen e sulfitu tau sanga ma le fianga whale launi uta. O le fiafi le stofi lua iwa o uni. Le taimi mulmuli na vaaya e le tina. La fiafi o le asotofi lua iwa o uni. Le taimi mulmuli na vaaya e le tina o le ainga ia Maureen. Pei tai o tāl sanga mai le mtanga anuenga o leo mo stasi na tisila fia ni whaamtalanga. Po se no fuanga o lo iei neita maita ia vala au se ofisa o leo la tāne. E tolu aso o le asia singa le au malanga le fonga Fetalaiga o le mo tale malo New Zealand, Adrian Rai. Taunu umai ai whanua na whaafeilo ai whaapitoa le fionga sui fonga Fetalaiga o le mo ta au apa au muli pola o lau te fua. Ai tali whaalo alo ai mtanga anuenga o leo, mo whale pui. E tolu aso o le au malanga i nei u whaasolo ai le asia singa, i vaenga o le tunu ua to whaina. O lo whaatali le fōma i whaapitoa mai fiti e whaia suenga whaaltu la fono o tamai to lua. O lo o tau fia i le whale mali wale tupua tam seseme o le mtotua. O leisi o le tamamatua mai le fio anga o whenga. Peo na li putia le Samoa Kalopol Sama liul whai ungol maasina o me wa atoa le vaiaso. E le o tueva aia o na tau a inga ma o na tua oi. Ai inu mo sa ili atu ilona whale Sama wai o lo ta oto mai wa maliu. O leisi o mata upu o sa tamatolu tas tau sanga o vawala. E le oilo fo ile mafu anga tonu o lona maliu. I talonga wutofia i nei le pulenga o le moana Pasifika le sunga whaalongo tana umanga. Mana whaia o nga ulu. O le aula kapitu o whaatasi le Pasifika moana Pasifika. O ta ua le pepo whaamtalanga mai le moana Pasifika. O umana o se alo wa oa il ta longa ele ngata
Ele ngata o se tangata ta alo la wiloa o se whaia o ngā fōi wa awe iai le whaaloa lo le ta alonga. O lona sao le All Blacks ma na ta alonga whaavao malo. Ma le tāpena atu lo o lua wha DHL Super Rugby Pacific. Ma lana kona kalate tolu tausanga mai le whaavaya na whatu mai e le whaia o ngā taluai Aaron Monga. O tana umanga na whaia o ngā le moana Pasifika la ta alonga ma le Maori All Blacks lo o lua o. O ina alo o te ufatu ai pea e le alii le moana Pasifika i lona amata mai ia whaatau ai le awanua ua maua. Ai mai lava le tālonga mua le moana Pasifika na ia iloa le malolosi o au. E le taimo le Super Rugby Pacific mai o se whiwhianga fo i mo ia le ngā lue whaatasia i lesi tausanga ta alo i luma. Sa unua fo le te whono le moana Pasifika le sungala auli sa vai Sir Michael Jones. I le lato langlango ina o le tofi ai o tana umanga. Ma whaia onga o ia fo isa avea ma head coach mua ale All Blacks o stangata Pasifika mua. Ua tele lona silafia ma lona mana e whaafoe ai le au. O lona sootanga i le au. O ona tua a o Samoa, mai wai nui o mata, numera iwa o no tasi o le All Blacks. O umanga na amata ta alo mai i Petone Wellingtone, whaasela u luosu luon ta alo le Super Rugby, e le Hurricanes ma fili ai mo le All Blacks, fitu su whaanta alonga test caps ti le valu tausanga. O umana fo il tangata ta alo Pasifika mua, na ia ta ia le All Blacks wha aluosu fululua. Na amata whaia o ngā mai Toulon, manu malo ai mtoi fo i mai New Zealand, ta ia le Counties Manukau ma Siampini, manu malo ai le Ranfuli mo le teimi mua, ile na ta inga, mo le teimi mua le talita, ta ile Blues luafes fulwono luafes sulvalu, ma defense o le luafelua tasi. Ma ia whaia o ngā sosan iai, ile New Zealand under 20 lua o tasilima, ma le coach mo le manu Samoa, talu mai le lua felua tasi. Le si fonga tai au fou mai Samoa mana atamua, Manuia tolu mangol nei aso. O le ua toi luas fulu minute o na tāne o le tūlai malu. Ia o tala nā mai lo tātou tunu e peo no tu whafonga iai. Ia o momori nātu a wālau tau sila fia o mea o lo tupu le tātou tunu. E peo na fonga ina mai lei lua a me sene Danielu. O matango fia ia whina ngalo o tātou maafutanga i le nei aso. Patalo whātua i tamaita ia to tu ia o lo whātasi mai maro sai fua Manuia to. Ia, atonu aioa le ia ia puinga whai o le marulu i nei aso. Ia, e lofa tele atu. Whapea whai ia wharefitu 7. Ia, tā lofa. Whatupu manatu le whina ngalo pe telo sa nele. E pei o na mauatu o lo o fesilingia po feo i aiso ulangona ma so manatu. I le palo taina ma le anga baa o le atunu ai tau malele i tu e fia o le larulangi. Ma atunu ese o lo no nofo ai. Ia e pālota i whainga pālota te tele o lo tātu tunu. E whiri ai sana no fo inga fau i ni whai pule o le mauta. Ia po ni pai elections foi pe a whapea o le ase whina ngalo o iaia te tala lea wanoa. Matango fie le fesili, matango fie fo le mata upu. Whatupu manatu. E le lei peo na whaalia i longona. E wina o se mata upu le lei. Ai mawhai fo o na avea ma se mata upu maa ale i nisi o whinangalo. O ava ai iai ia o le awai e peye e whapena i se tunu o le larolangi. I o na tangata i o na tangata anu o lo o no foi nisi atunu mga lulue ai. O lo o anga ba alava i tūlanga ia.
Ai pila o le tātua tunu. O le fatu a I loa lea ua tautarangia le mata upu. Tonu na iai ni isi fo o paia inga, I nisi no fo inga ma. Whainga malo fo uma vai sa langa I ai e langona. Le fo mata upu. Ia ai e ese fo o lātou finangalo. Mo lātou fo manatu, mamafua anga. Na whainga tai na fo no fo inga, paia inga uma vai. A tonu o reisi a langona o loo umanatua sa tali mai ai foi a wasa adi ali mai foi ta inga le HRPP risi vai tau. E pea o le manatu sa ili tata I ai le sa aveam pare mia lewa ma fuai nei ona fai umi fe upua inga ma fe vesia inga le atunu. E pea o lona langona tau tasi ai. E atangia mai e le mana o e pū lea atu e fafo lea tunu. A tato manatu I le nalangona. E monia o le I lalo o le taunga le nā po le whaupunga le nā o fafo. Ai e te tauana I a manatua o tangata o lo I fafo. O tangata nu o le atunu o Samoa. Ai ase vanga nā ia ola. Ia, whawhelo ia tu ia tuna I martaia kei Mikaeli te vanga. Olo o mafuta mai leone Amerika Samoa. Talofa tuna malo. Tuna I matia. No lava whaaftaili whaatasi mai. Mei Maria taupo. Ia whaape foi tasi piwila. Ma lo lava le soifua Manuia. Ma nei tele mta upu lewa e sau no mai lau sunga le whaatonu e winga le fia se lau lea whai o ainga e mese lava o sua whasao ainga. E lengata I le leto iai o se mamaru malo ia mau sao. E to ia mau sao e to tele I ainga manu. Ai ua tau ai fo I po ai le sua whasao e sao whai le pou. Tau ai whainga anu. E lengata I la tau o sua whasao. Au whare tua, sao tamaitai mao la tau tau le lea. O whai tau vanga po ai o la tau o le a mosa whai pou tau po tō whinga tau o nuu whaatau I a la tau tū ma anga masani ai. Ai o lau I loa I ai. I le mafu anga na whai ai tu ainga winga whapea. Ma tau whai lo lofi atu tangata o ainga po suri o Iesuafa. Ona ua whaatula whanoina le suinga o le whaavai le tula whano whanua masuafa. Ua pule le sao po o stangata to tasita ua loa o se ainga I whanua uma o ainga poto poto. Lea sa whaia le whainga malo o mawai. Mawai atu ina ua mawai ai le suinga tele o le Lands and Title Act 28. 2008. Torrent system. Po le suinga o le tula whano whanua masuafa. I le tausanga duafe marvalu. Ma ta tala ai mai le nā teimi le mawhai o na to tele ni matai o ainga. E mawhai o na whaasua whai nei ni suafa sao po suafa tau alo ainga manu. O pule mai ai le nā whainga mā lo tuai o le HRPP whainga nuu mā lātou tōwhia ma lātou tōwhia ai po le nuu ma tai o tina ma ta mai tai. E whai masui o le mā lo I to tono o nuu ma fio anga. Wha moe atu lava I la tātou whainga malo fast new government ua te tau lava o na toi whaafo I Samoa I lona whaavai na sau wai o tātou o langa whea matai ma whea rofani uma ainga whaaloa longa o lātou sao ma mea sina ainga ma la whanga malo tasi ia ma nei a fo ia whaalau teleina o tātou mata upulea. Ia ai o la sistemi o na toi li liwa tule iai tasi pali pa ia o lau whaafonga. Ai se I tau wha umatua se vai inga fo o le tātou sa A Le Fai'oa. Mo tūlanga e pe o na tā ua mai e pe telo. Io
Tonu o le wa ai le na a le whainga malo mai. Pei ua o lātou aloa ni ai e tā ua ai se langona whapea o le apule e sea atu Samoa i whafo. Ai pei ua o lātou tanu mai ai le ai a ta tau o le tō tino Samoa o ia o le tangata anu moni o Samoa na soifua maola i Samoa. E ui alai na nofo mau ese male atunu. A le me moni a no wha wau pēr ne tautua. Isea. Le angai le aia se o le larorangi nei a vesea le tofi o le nātangata. O loo i ona ele malona a inga i Samoa. O na tofi na. Ai o le mafua anga o leo ese ma tu ua tofi. E le whapea o tu ua i le tonga vao. O lai to ui tangata o lona a inga. La tau te wa aia ma teu ma whaia ia lelei. Ai o mai i whafonei e sa ili Manuia. E toi wha lelei a tili e tofi o lo i Samoa. O le mautu ma le mausali le na. O le aia ta tau a le tangata Samoa o lo i whafo. E wha awa wai pēra na tautua. Le tautua lea ua wha ingoa inai nei aso ma wha au popo i tu a inga tautua ese o lea tunu. O le tautua ai tau malele. Aioi. A tonu o i tū na e le whaingo fie fo i le komiti fau o whainga pālota e pe o na tō fie nei. E la tau te ilo ina vaenga ia. Whaisa la tau suenga maralafo ia ini o la tau finangalo. Ia o na momoli lo lea i le laulau a fono o le kapeneta. Fionga tu mai tai pare mia ma. Toi au ili i nā suenga ma. Tilo lo loto pe iai. I ona vaenga e tāu ai ma aloa i ai le fo i mau. Ia po vaenga fo i te tau ona wha e te iai. Le anga e pe i fōringa e le lei mo Samoa o loo i fafo mai. O loo whaia le whaiva o le tautua mata vela ma. La lafo le malosi a le Manuia o sa ilinga i nia tunu i tangata o loo no pia i pea ma tausia le lei ma le teu maluina le lei o tofi o loo i Samoa. E peo tūlanga nā. O se leni o amatu e tausi ai lo la tau soifua malo loina ina ia malo losi. E tapu e atili ma teu wha le leia tātou tofi o loo i Samoa. Ai ali liu fo i la i se tu e pe e tātou te o mai ai ia le langona lea ua lewa o na tāo fiofi ma le amana ia ai le tautua ai tau ma lele a lea tunu o loo i fafo mai. E mafu ai o na iai le upule nā ma langona na ai la tau fo i sa atai tai wha lea lo whaina no tātou tu. E le te tau na pūlea atu e whaforia Samoa. E te tau whai ono o tātou wā ili po ani tu tāua o lo lātou whai le manatu e te tala mai se awa noa mōre pa ia o le atunu o lo i whafo. Ina ia mawhai maanga wao na pālota. Tātou te tilo i le tū le whatupeina o lea fofuanga. E le mai loa i tātou po lalo na whaingo fie po lalo na taumata. A le mea monia e le iti ni tupe whatino ai. O le a whaingo fie i nei aso. Ona o se tūlanga fo i le whapea o le a whaia se komiti a le ofiso whainga pālota a Samoa i atunu u te tasi la ia i tangata o lo tātou tunu. Ona fe pasia i rore i lunga o le interneti whamatalanga o mea. Ona whatino i rore. A tono o se whaingo fie ai
e va ai foi la o tātou manatu ma mawhauwhau i se tupe o la wha tupe ai e vaenga. Te tongi o lau whainga luenga. E pola ngā whia lama, ia ai a tonu o loo iai am pasa o lo tātou o tunu ui, ia tunu ese o le laulangi o loo Afiafi i o tātou tangata. Pe a wha pea e anga tonu iai se manatu o loo sa afi iai le tātou porkalame le si ufongo le tai o fau. A wha pea o le ali uli walo ia le whina ngalo o le komiti ma o lantou o maia i lunga o le laulau a whono o le kapeneta o te tau ma o no mea i le neitaimi. Ia tono se tūlanga wha pena tau nita pena iai. Wha au popo ai ti uti o ampasa o le atunu o roi fafo. Malana au whainga duenga. O rona winga o le ato o mo mia nisi tangata ngā ruru e le ofiso ampasa a Samoa i fafo mai o Samoa. Alue fo ila se eleni o le malo. Ia, pe a whailawa o le atatala manoa. Ai o le isile nā mea pe sa tilo iai. I le aunga tā o manatu o tangata. Sa ta ita ia ro tātou tunu i te miu mawai. Ona o tūlanga nā. Ai o le isi a maenga e pe o na iei. Ana wha pe whaingo fie le loto. E iei a awa lai whai. Pe o nā upumoni. O le mea iei le loto. E iei whai da awa lai whai. Ai le angai pe e wa ai atu i le tūlanga sa iei le fina ngalo i la tū sa ta ita ia le tunu i te miu mawai. E le i lata ane se loto se isi. Ai mai se lava i esa se e mai tofi pari mia. E le lata ane se loto e talia ia mea. E ma fai foi ona o tātou fuli in foi lunga ni langona foi le whapea. E ala ona musu. Le anga e sui ai la lantou whinga malo i le mātau atu. Ma le tilo atu. O le pa ia o Samoa o lo i fafo mai o Samoa. Ua malama i o lantou o langa le anga sa o la tute te ia i la tunu. Le sin natu langa e tau no tātou wawai ai. Ai, e ui ai na ua aninga i lunga o le ea ma le wha alia o fina ngalo tangata. E wha malulu atu i le uso foina. La ngā mai lunga o le mata upu. Se mata upu wha tupu manatu. O se issue tā ua tele. Ai, o le a le mawhai o na wa mori sa au inatu ia se langona o lo tātou porkalame. Ina se i o tātou tālia pea, po le a se i unga o suenga ma le filifonga mafuaina o le tofā e le ngata o le komiti na tofia ina e whaangalu e ina le vaenga ma o e sa ili mai le fina ngalo o le atunu. E te nane wha o se i unga le whianga le tumaitai pāre mia ma sa wha inga minsta o kapeneta. Ioi. Ai, o le nā ua whaafufonga mai. Ia, ua alalua atu, ia, le tau mawhainga o se vai ma se whaatau waa fo ia le tātou porkalame. I le tū e te tau o na o tātou waa i pe a whai e talia. O na oi tūna. Le ai se mawhaia o na ave e se ina na tātou wa ia ma i o tātou tofi o ilo i tātou atunu. Ai, mai se ai. E le wa ai foi nale ina ia se tau i o le tautua. Le anga e le o se tautua le leila, le tautua e fai ona o se taui. Ia, ai le o iai foi toi valea i se fai ngā malo la tu te ilo ina le melea. Te tau aona iai sina vaenga foi e tali alo ia mai ai, ma faa alo mai ai la tau alo i le ngā patia ma le tauti ngā o Samoa ai tau malele. I le atina enga o le atunu. I le ngata o tupe maua mo le atunu. A wana ngā ruenga whai ma ngā ruenga fie whatino. A o le sao fo i o tangata ai tau malele malalatu tutua. I le puipuina, wa aina, o e o loo se e mai o tātou tofi. A o le tū fo i la e tātou te mawhau ia ina ia whae te fo i ai le talia o ia vaenga. Ona o le
o le tangata. Ia mo le isi ava e ngai te tau ao na mawhauwhau mamao iai. Pe o le awha pe io na ta oto se ami o tonu i le whainga o le palota la lea. Pe fe o lolo la se pi o le o sa whaatino i Samoa i taimi ua mawai na i lo le. Pawana le awala o le whaatonu tonu ai. Na le awa o palota ini ai whaitau i Samoa. Ia ta tia ina nei te ua mamao tele se sa afia le tātou porkalame ia vaenga mo le awa o ina mai o oa ia ina ia mautu ai le. Ia ai avea ma me e la loa ai ma sopo loa ai se langona vai vai. Ia a o alo le komiti e te nane fo o le nofa whaatali ali ka peneta. Isa lantou ilo ilonga muli o le matau. E pei o se Suasua ni na tule na ai tāua le tātou la fo aso iai. La fo se whinanga le tāua le wha manatu ma le langa ia mai e le sunga ia petelo sa nelo le vaenga. Le lau mau atua. Whaafitai mo le whinanga lo le nā ua e mau atu lo whinanga. Ona o se wha se ama se tauleanga ina ai le mamalo Samoa o vaseisa e mese le tautua ai tau malele pe ona saunoa i o mamalu ma pa i o Samoa o lo i Samoa lava tulau Samoa ma le au unanga South Radio ia whaafitai i o a tonu o le nā ua ta pena ma mori nātu ia se vai vainga fo o tātou porkalame o sa A Le Fai'oa i tūna o le tū e le lei ai ma le tū e te tau fwe ona whae te iei se whae unga ia a wai pe o le vainga le nae sa va ai iei e sa te ia ma whainga malo i te meo mawai e pe ina langona ma nino le lei atu o lato whinangalo o lato manatu le na e tau fia i lea ia te tau a Samoa ai tau malele malana tautua ia i le whaupunga le na e le te tau ona pūlea atu i fafo ia Samoa ia whaia nea e oe lau whai unga i le na e nā tua i ngā tō whā ma le whinangalo fo i peo na whaalia e sa te ina le tātua tunu i te mo mai ia ai a tono o se tali atu le tau e le whaingofie le mata upu pe telo ai whaafitai whaatupu manatu whaatalo whaatu ia iti marina ia mai la tau whaito a Arieta Mitchell o loo mafuta mai ia malo whaafitai tele la vai le whaatasi mai o langona ia pe ona a mai ele whinangalo se wha mole atu i se toi tanga i ane aile ia lea tasi piula i o tūlanga na a le laua whata atu i tau manatu anga i tua i unga la ia pe ona tope laua ia tūla fono fo ia le la whato a manino atua i tūlanga ia pe o se whato nunga excuse me le whainga maro tua ina ia te tala ila wanoa i au a inga e pule ia la tō i o la tō matai e whai ia o se vainga ne na le loporan ma fo angau na fo da ngona ai o se tō wha so ona whai o se tō wha whaatamititi ai oi ua atonu ua mafua ona whapena iai unga ma fuafuanga sai ai
ona ua no fo ia I manatu sa whaia ia tūla fono. Ia le tu ina nau. Eoi. Ina ia te tele ai ni sao ngā tupe wa o lau whaalongo I o sa aonga ma e ta se furu a whea le nofo I nisi wha moe moe o nisi ai. E le ni tupe laiti. Tupe te tele. Ia o le mamalu lava ia ma wale ai o ta whea ai. Ioi. A wai ei ia fuafuanga fo ia isi ia fioanga. E whaapea e la tau te avele whaalo alo I se ua tau matua ina I le nofo a suafa. Ia I le ngata I lea. O se olo o a fio ma papa au pea I tutono o le fioanga. Ma wa aia ia tofi o le a inga I tutono o le fioanga. O ia le nā o le a anga waa e se ei ma a lala tai ma a fio I le pau o le a inga. Aioi. E pe iwa pena ia se wa ainga I fuafuanga fo ia nisi a inga I nisi o fioanga o le atunu. O se o lo o nofo pea I le nuu, I le a inga, ia a o se tangata e tau matua ina I le nofo a suafa pe fia se lau ia o fai. O ia le nae ave e le wha aroalo. E fio I le pou o le matua tala a wā, ia le a inga I le whianga iei ma le fioanga ma le nuu. A o nisi la lave I kuange, a ele aila. A wā le mea monia. E pe ua whapena. O le filinga fo I o matai ni aso. E pe ua le filina o ni anga waa. Ioi. Anga waa fo I lea na sau ai na ta wha Samoa aso na mua ma aso umawai. O se alofa ma fili ma le alofa. Mai loa le wāwhenga iai o le nuu, o le ainga I le wāno no fwai maisi ta maali o le nuu. Peo tūranga nā. Se tangata na matua I wha maria ina le ainga I sana tautua. E mafuai o na maua le nā upu, ma wha o ngā ina le nā upu. Ala I le pule o le tautua. Rio e. E le whaingofia nei aso a ua la langa mai lunga manatu na. Ina ia tofu matai uma ia whanaunga o le ainga. E whaingoa e mata ua e nisi au ainga e whapeo ala to wharitama. Ia le ia le toi ilo mana tangtanga I toto e na mea wharitama. A whapea tasil tama tasil tina e ono mea ona ta ua o le wharitama. Aia whawhia pe a tele usunga toina. E tele ana whanau I whawhine ese. Ia polo matua foi wa mari waku le sikange. Ia koe alu koe whai le sikange, whangau pea. Ia mari waku ngā kange. Ia koe whai le sikange, koe whangau pea. Whamata o le ale ta ua ana whanau ese ia. Ia peo e le lango ina e le tātou porkalame ia se au a inga e tupunga mai I le tamae tasi ma le tina e tasi. Ona whaasolo mai ale o le tupulanga ma le tupulanga. Ia ai tā ua whapea o se whanetama. Pe o le su e ma le wa ai ia I mau sa whaalongo iai ma o uina mai ai e le au mātutua. O le whale tama e tā ua I se au ainga fo I le ese ia usunga le toi ina. Ia pe ese fo I tali usunga le tina. Ona tā ua le whapeo whale tama. O tama mai le whale o lea, tama mai le whale o lea.
A o to tonu ai o le li o le au a inga e tasil tama, tasil tima, le tina. O whare whanaunga. Whare whanaunga. Ia, e pe o nai mō tunga awhana, nai langona nai watuai fo i se whaasoe tasi piuila, sa ala o na le mana na o ma whaafefe mai e whai atu, ni manatu tātou le tautua ai tau malele atu i whafo. O na ua lau tele lo tātou malamalama i whai ngā malo whaatem karasi, ma whaata ua ia te tau a so ostangata soifua. O leisi mea sa o na whai a mai ai ia manatu ale tai o le tā pipi nā mai taimi. O na tātou tele ai tā lafu, ma fia ola atu i ai mala fia ola atu i a i la tau a Paul Sara. O le ala tuaile na o na faa se ama ma feala mai nai o tātou ainga matangata Samoa. O na oni ai tālafu, oni ngā luenga manisi of Suasua ni Samoa ne ai. A o tātou ia lea e tautua ma ai tau malele atu i fafo. O le alava tātou te ngā lulue ma maua tātou tupe. O le to tele fo o tātou lea sa wha mai a ingai Samoa. Ia, malo, whaaftai. Whaaftai tasi, ioi. E tātou te manino le lei ma malama uma. I la ngona ie ma fuai. O na tāo fia pea. La e na ta ia. Ia le whainga malo taruai. E ili tata i e whaatino le mea. E pei o na whaia e le tele o atunu o le lalolangi. Au Samoa la waia. E le anga e leo toi eise. Ai me se ai i la tau sa ta ia lo tātou atunu i teimo mawai. Ia le whai a tātou te manino atu iei. O le toi ina lea le whaala po sa rea ko inga whakea inga lea. E leo toi e na te leo toi whaatawa ina se le lei o se polokiki. Le anga e le lewa tele no whalongolongo nei o lewa lana whaatala noanga e sui o whare walesi mai nisi atunu. Na whai sa o e ala na tala. O le tangata e nofo i le polokiki. E na tele e le popole aia pe pelo. E oi. A tono se yo whanongolongo pe yo umai ana ona forward le tātou whaatono. Ia sauia i lana porkalame fo i le whaiaona whaafonga umai matu atu ilunga i nei ia ma whaari fo i eso na whenangalo. Tūlanga na. Leanga o lea ua tātou iloa. O sa taita ia e mese lava le toi ina whaatea lea sa taita. Po lea lava le mau waa ma mau tutu ni moli mau. E wha mao ni ai se mataupu. E leo toi popole ai ai. E leo toi ke a po ani moli mau moni vaenga e tāua e ali mai le moni o ni moli mau. E leo toi esa na whaitaunga whape sao nā moli mau. O lo nā manatu e sao lama ia. Ai o le soifuanga le nei. Ai eisi tangata soifua o lo tu mau pe i nārangona. O sta tangata ua no whaia ma whaadea le atu. E le lalolangi. Lona vale a tele. Whale tama, oi. Ia. A tono le nai te maua mai nika. Ai whaftai. Tālo whalawa mo i la tau whatu ama tauno mai. Tumatai a pena te vi ma teo. Ia. Ba loa se fuiwa. Choisi si osi. Oto misa. Ia. Sunga ia tofi. Tumatai ia tofi ar fui maono. Whaftai tele lava i luto mafuta mai. Ma tango fio tau whinangalo i peo na langolang mai li tātou porkalame.
o lea le mea o loo sa whai e pestu i te tonu o le asosi au lakapi. Whai atu o lau loa le ingoa ai whailawa. I oe e tātou tele manino telefo e. Ai o le toi fili ina o tai o le. E pe e to fitua i la toi filfilia le tai fono. O manela la to palota e fatolu. I oe o lona winga o le whalia. Wha uma kamakuira epa. O inana ma fua e ona toi no fuia mai le koe inga whakea lea e le tō whinga o le tei whono na tei iena e a le iuni la kapia. Ia o le isi tō tōru le na pālotai. Ia o sea li o whare mawaenga fui maono dikta fua le ua whai pule nei aso. Ia o le sunga le lo ia ia George Latu. Ia o le manatua le isi tō tasi. Ia ua o le kama onge sa pālota e tue tei whono ia. Pe o le tō whā le nā le sui le nā mai sa whata, le whai pule nā sa whata. Ia le ua whai ngone e tangata onge. Ia whai ngō fo isi o mam. Ia ma le isi tō toru. Tō whā la i le whai pule o sa whata mua. Ia le tō toru ai e le ni tangata o le HRPP. O le mantua po e le sto tasi. Ia o si tō rua le nā. Whaola tanga la waki. Se le tio tau whaaleanga lau le tio. Ia, o le tali mō lo silafia. O la mātou au nanga. Mātou te tali I mea leanga o lo tutupu I Samoa. Sa whaatino e tangata mio leanga sa au lātou te ia. Ia le atu nuu o tātou I Samoa. Io e ai mātou te le tau whaaleanga. Mātou te tali atu I isiu pe pelo lai tua ia e fo I sa tai le. Ia, o le tali atu lea whaola tanga la waki. Ia, a tonu ai o I nā I le vaenga le e mafuai ona e fesili mai ma e tā ua upuia. Ia, o le mātou te tali atu I autou mea pio mautou me whaale tōnunga na se manue. Tō whatu I mua nai a le atu no pele o Samoa. Ia, masalo aina whaasuafa o ia whaolatanga. Ia, ai ona oni mea whaale tōnu na pasi atu e la uari ia a mio pio I oa le atu no. Ia, mawaile o lo suafa aina e o lai. Pio o le isi le sa o lai. I mea whaale tonu a la uri. Ia o le tale atu le nā whaolatanga I mea ngau I la waki. O le o sumar fitu menu te aine le tūlai walu. Ia, tā atu sirina pese le ai. Se I whawhiawhia I le loko whaolakanga I mea ngau I la waki. Ia, se mari whawhong. Au
se ka fafau o ko mai pangi keke o mea e sau I le veke sole e fo I umaku I le veke o mea e sau I le veke sole e pala I le lau I le ele o mako a o afia e mawai o ko vai le kako au ina ngei fasala I luma o le po o e lua mingo ke male kolu se kongi o le ka alo malea I po kue ai mawalo ma oe ka amilo aku o le pasinga e ke moe Mapukanga ngai ui ngai loa mai kangaka mama wa maua ai le kai kanga maua uma ole au fai kaanga wa koi lipo kila ba wele sia linga ole asusanga mama ko au afia e mawai ko vai le ka ko au ina ngai fasala I luma ole po koi lua mingo ke male kolu se kongi ole ka alo male ai po foi ai mawalo ma foi Amilo aku ole pasinga e ke moe E o mai lava leso o lo su e pele ki a polo Na lave ai si o kei langa ka avale le leva o le po Mai pea lau sola sola se ia mawala ma oe I le kona E sau sau mali e lava le kau I kei loa ai e o onga Sau e kuli au mea ai au ai ke sola I le wha masingonga O mako a o afia e mawai o ko Vai le kako au ina ngei whaasala I luma o le po Koe lua mingo ke male kolu se kongi o le ka alo malea I pokue ai mawalo ma oe Ka amilo aku o le pasinga e ke moe Sala le ai lava se fai maka o lo fa ko esele kama iluna wali mai inga luenga o puli ai o elo lima pa maka o ile ko office ale kupe nga e fa nga inga mako a o afia e mawai o ko vai le ka ko au inga ngei fa sala iluma o le fo o elo amigo ke male kolu se kongi ale ka alo male ai Mawalo ma oe ka amilo aku ole pasinga e ke moe Mako a o afia e mawai o ko Vai le kako au ina ngei whaasala I luma ole po Koe lua mingo ke male kolu se kongi ole ka alo malea I pokue ai mawalo ma oe ka amilo aku ole pasinga e ke moe Lua se fulu mare lua minute o te ainei le tūlai valu. O te whawhewha in whatalo whātur pa i o lea tunuu. O lo o whita whaafonga ma lau mai moanga Samoa i le ni vaenga o le aso lona se fulu o le masino i ulai o whiangai ai lau wharuarese o si whonga le tai o fau. Ia marana au nanga masani e pe o na iei fo i le ni aso a fua. E le nei tūlangi. E whawhewha in whatalo whātu fo ina e mātu sponsors ai pe on lango malosi mai e me se lava na whionga e la tui vōri. O lo mwhai e on e whaafonga mai tala tu sa mai lo tātu o tunuu I le aso ma le aso. Ia e pe on lango ina ia ma angarelei mai e le whionga e la tui vōri. O nanga la nei te mali ia o lo tātu o tunuu. A tātu tama whanau Samoa. Ua ma e foi ma whatuina la tu o nanga business e tau tua ai lo tātu tunuu I Samoa nei. Ia pe o le whianga ana tui vōri Kristo la so au.
Ia malona o loa le nā ua tā ua le Paradise Supermarket and Store. O le o loa e te maua aiso se o loa Samoa lava. Ngalua ina ma te tala mai le asonga fua. Tā punia i le Afiafi o le Asfaraile. Ion whapela i lava leo le unanga le whare o loa lea o le Supermarket and Store. Io e anoa ia vaenga o fua wha ele leanga wala foi ngau singa o tāu mafa mo lo tātou atunuu a fium papa ao le nei foi tū o California i saute e lenga te lea e anoa i foi a tau mafa tū apa mea lava o masani ai tau singa o soi fua i lare tino o tātou tangata Samoa e lenga te lea i o nai o tātou so mo tutua oi o le Pasifika e pe o tonga fiti ia o iai foi manisi atunu ese o loo au lava fo iai le o nanga le fionga ia ne tui pa wali Kristo so au e le ngata la vaenga ia o le vaenga o le o lo fatawina ia le ngā patia fo o lo tātou tunu e ngā o sia ia o loa o mea taurima pe o vaenga nai te wina ai li tu pao ta maitai ano ai e pe o sei ia o ula pule ese ngā o sia i fingota o le sami pule ese o le sami ia e me se fo i o fatu ni o la au o lo tātou tunu ma wai fo i la ula whana mo li tu pao ali i le lanu ena ma le lanu mumu e pe o na masani ai nei aso i le whaonga ina e o tātou tangata a whai te whiasea si ai ma e manatu e te anga i ai mo se whaataunga ia o le tuatosi o le tolu tasi West Lincoln Avenue Anaheim ia o le zip code o le iwarua malu o tasi telefoni e te wala au i ai ia e te wala au i ai mo ni vaenga i te mana o mia e tauona whaatau ai le tu ai o ngāna wala au i ai la tau i ai whai ai tālafu i oi ia e mana ia ama le tangata foi le whaile ai tālafu ai wha maoni e tutongi ia a ore koe wala au akura reo kanga ko ro whau se sanga rai ka arafiu toi wha o popo ni se ai tālafu se ala lo whai i oi ole numela la o telefoni fitu tasi wha lima tolu malu lima fitu o toi wha whanga mai fitu tasi wha lima tolu malu lima fitu o telefoni foi lan nai te mauali te mai tai o le fionga ia lea tuiva o ali i Kristo la so au ia pe a whai o tau sa ilia se no fuanga mo tātou ta mama tina mātutua o tātou matua tausi ia o le fionga ia lea tuiva ia e ono na whare te te lea na ia mo i lātou o lo o ia i le tūlanga lea e le ngata foi lao le au matutua ia la to foi e o lo o wa ulia le fas fulu mo no tupu tau sanga ngai le lima se fulu ia ua po ia i ngase le maalofia ngase tu mau le tino i le nei vai tau o le soifua ia a fai foi lao ua tau mawhai ia lo tau ai ngai tau whale e sea oi ia wana wane ia Kristo ia i le telefoni le nai pe o nau tō lau inatu ia mo nisi o vaenga e mana o mia ai se no fuanga mautu e tausi le lei ai o le whaamtalanga o le no fuanga e te tongi alau tupe ta oto ai o le moenga e umalama ia e te tongi se vangana ai lau tau maftanga ia e le te tongia o lona winga free meal breakfast ia lunch maritina ioi le o nanga nā le fianga ia le tuiva o le Kristo so au ia telefoni fitas fa lima tolu malu lima fitu o se isi fo o au nanga o lo Faatautaia fo o tama whanau o le tātua tunu ia o loa lava o lo Faatauina ai ia vaenga
e o ngā mō tātou tangata Samoa. Ua tā ua o le OCI Polynesian Store. I le tū o tau mawha, ma wai tau mawha vela, a mata mai le aso lua se ia o le aso tō nai. Ia, ano ai tau mawha e whaamuri e nei le whina ngalu, ia, e o fo ila e le tū o le bakery, ia, e makaukia, o lunga la o Kaluaima Cutting Grove Street, ia e te maua iai le OCI Polynesian Store. I le tua tosi le nā le iwa fitu lua tasi Cutting Grove Boulevard. I o e a o le telefoni la. Ia o le fitu tasi wha. 5 iwa tasi, 5 o iwa lua. Fitu tasi wha, 5 iwa tasi, 5 o iwa lua. Ia i te mala awane iai. Ia mo ni whatalitanuanga i me te whinangalo iai. Ia pe whaifo i eisau oka o ni tau mawha e te whinangalo iai. Ia, o reisi foi au nanga o le katila, o i tu ainga ta malo le touch. Ia, o lo o maualunga i foi se tasi o ano o le atunu. O le sunga ia Brian va le leili ma, o le alo le sunga i le li whaifi au. Ia, li ma le wharitua ia Sarah. Douglas Penani lima, ia malona wharatua ia Sarah, ia o sia la alo la le li le na o Brian wa le le lima, ia wa avea neima sales consultant, ia il kadila le na ua ta ua o le Aaron Kadila of Noko, ia o Nokola, o le aio North Corona, North Corona, na pe uta ua whapena o Noko. O lunga la Hamna Avenue, Noko, California, 92860, ia le zip code. O le tuatosi, tasi iwa, maru o i le aio Hamna Avenue, ia i Noko, California, iwa rua malu ono o ia i le tuatosi. Ia po le telefoni lua tasi tolu, malu wha o ono, 551, ia e te mara awane ai le sunga ia Brian. Ia mo pēr whai o tausa i lia sau ta vale. Ia i tu a inga ta vale o le tātou le Jeep, Ram, ia Marcusela. Ia o ta vale ananga tā. Le ngata o ta vale fau, brand new cars. Ia ai te mawai fo ia used cars. Ia wa uma o na toi wha le lia a tō toa. Ia wana fo i le tautua ina o le pa i o le atunu. Ia ma sostanga te lava. A o le li ila o Brian. Ia le nā ua māua longa fo lon tūranga. Ia walo ia mwha moina fo i le company o le Aaron Kadila. Ia i tūranga e pe o na iai. To e wala awane e le telefoni o le lua tasi o malu wha o ono 551 le telefoni te talanoa ia Brian to e wha mai. O le numero le telefoni lua tasi tolu malu wha o ono 551. Ia, whaatasi e lama le company insure lea, ia ua tā ua o le performance o le First Financial Security. Ia, malalatu product na o le Index Universal Life. Ia, e tā ua le tala noa. Io e peo noutou whaafonga mai. Ma sani ana whaatala noa atu i le tātou whareware sinei a le Fetalaiga whai a matawha rātami whatilua. Ia o lo o Faatautaia le whai company insure. Ia, i vāenga e te tau na ave i lau whaamuamua ma lau whaamamafa. Ia a o le i tū tā ua e le au aunanga leo life insurance lea. E mawhaia iau na e whaonga ina. Ia vaenga tupe sa e tutongi ina. I ina ua mai o na whaia fuafuanga mai a inga uma. Ia e mawhaia iau na e whaonga ina le living benefits. Ia a oro e soifua pēr. Ia ia. Whapena fo i la lātou cash value. Ia pēr whai sa a fia fo i au porkalame i le
Fofogaina o le tipiina o autupe mo le life insurance na o le financial security. Whaiona e tālosanga i le cash value. Ia pia whaiua tele le mau whaalawe ni ona po. Io e ia e renga teilea ia o e fo i o loo Afiafi i mai tū mau o le tino. Ia o tau le amana ia e nisi fo o company insurance i le nei atunu. Ia e mawhai au na e anga waa ia vaenga. Ia mo aia inga uma e te tau na whaamaria i nai company. Ia Fasiliane ma Faatautaia le Fetalaiga ma ta whanau tami whatirua i le telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu fitu tolu lua le numero de telefoni mo ratami whatirua iwa fitu tasi tolu o tolu fitu tolu lua. Ia po siana mana mea le tamaita ia seri whatirua i le telefoni 5 o tolu tolu lua malu ono iwa. Ia whai le lisi taranuanga au ili iai manatu ma fesili ina ia manino lelei a wase malienga au whatasi whaamaria i nei umai tu e lua. Ia o reisi whalita vale le o tā ua le performance oro sale ia i le aio wiria i California nei. Ia o loo langorango malosi fo i mo tātou tangata o si ali i ele o se Samoa. Ia e Suasua ni ama pipi i mailo na whenangalo ina i o tātou tangata tau atiae. Ia e o reisi lea au nanga e le whaataua ina fo i pe amana ia e lātou ia le tangata e lipiola money credits ia pe le leo credits ia e pauare vaenga e mana o mia e le sunga le ripuri o le manino mai o lana mātau e eisau te ngā tupe i se bank. Vaenga lana ia e fiasiasi ai o le toa tosi tasi lima wha o East Wheeler Boulevard i le Aio Wheeler, California iwa o ono o tasi ia le toa tosi. Ia pe Faatautaia le sunga ia ike manda i le telefoni o le ofisa 512 ono iwa 5 ono iwa selau. Ia po lana cell phone o le iwa o iwa ono tolulua ono 5 ono tasi. Ia ona ia tātou company na o loo lango malosi mai fo i le nei o unanga ia o mafua i lava ona o mātou pisa o i tono o tau mauta malawa i le aso ma le aso ia e ala i le au unanga si ufonga o le tai o fau. Whawheloa ia tu ia i lātou foto a mafuta mai pa i o le tunu ia arfo sio po toa e lua niu vau ia tāro whalawa pe fo i whane New Roberts a Ropati ia o lo o mafuta mai manisi la foi ia ua le maua tu suafa a le ua toi lua su ma 5 minuta na ta leo li tu laiva ia tātou peselea ia ona whamai a tu leo nisi o tātou vaenga toi o tātou mafuta. La Samoa e
Se fulu mare lua minutu te ene le valu te se fulu mare valu minutu tale iwa. E toi whawhelo in whatalo whātu ni se fwoi to a mafuta mai o le tātou atu nuu. Ia, fui me ola o lo o mafuta mai e tena ne fwoi o le tai o le stasi fwoi o porkalami o le ni au unanga le siufonga le tai o fau. Whionga ia li o ainga a pera amo leo whare tango ai. Ma lola fwoi soi fua. Lora ngā rurue le nei aso. Whaftai le nei Manuia. E whaftai fwoi luto mafuta mai. Le linga leota. Arieta. Ia, lo mafuta mai pia ia. Io e. E iei le upuno tau whao ngā ina nei ia. O manatu e. O le wha muta I se wha moe le toa. Io e. Ia a leo o tiltia, ia tono o le ae, toe anai minute. Ia ena manua e oso wha ia fo i ele le wha maoni. Ia kau whairora lau karanga wha moe le koa. Ia o tatu masani uma. Le upule o le wha moe o le toa. Ai, o le mānei ai o nei tala o le mamau, tala o le atunuu, tātou na mauai winga upu, mafuanga upu, ia ma le wha ngai o ina, wha whainga ruenga ina o le upu, po le wha ngai ina. Io e, mana te wha i ua tuai whapena ia, tātou maftanga le nei po, ono le tātou porkalame o le A Le Fai'oa o le, porkalame o le wharenga nuu. Ia o le a, la vai mea wha porkiki tau wa sa whea nei se manatu e tūlanga. E pe o no lewa manino atu le whaalongo ia. E lea I e usilfia uma. A sa isa I maave le whaaleanga ia la auda le mane tua tena ne whai la whianga pare mia. Ia na pe lea a mese le whanga Fetalaiga. I na uto e maua le whaamatalanga, uto e apile le whanga Fetalaiga le ungo le whaamasinonga taruai. Ia e muri ange e whaafonga uma ia I le makanga. Uto e no whaia mfofola mai luma lona winga matanga o lo ia ini ia so. Silfia uma. Ia wa whai le fiula waren koe ko kuri le ma. Na toi whaato e se le piu koe kau whaalalangu whapena. Ia. Ua ai mo le tau Suasua atu le winga o le upule o le wha moe o le toa. Moe le toa. Io e tala lasi le atunu. E le wha pia fo I o sa mātou vaenga o lo tau fi mau ma ave e sa mātou talitonu ma wha mua mua. E tutusa malau
Le lo voi pe tele ni pine wha mau o le mau fo i o le datunu o lo e tā o fina nai lo i nei. Ia e pe ia o langona e fetu whai. Pe o upo le atunu o le ato e whewā ili ai. O le tō whāta tala, o le tau i te umau e te tala, e whainga tāo na te tala. Ai a wha soa lo me wha pene i ane manatu. O i kako koe maua winga o tūpulanga i ona pou ma vai pi tāo fiofi fo i lea. O le mafu anga whona nāru tātou tau me te mateina o le tele o tū maanga o le tātou tunu upo o a winga. Una ua atua i la tau manamea. Ia ai le whaalina ma whaailoa. Ai o le auso o le whanau a whepo. Le ati o ngie, savea, tuna, fata. Ia malola tu nephew le nā o ulu masui. O le tamalo la tu tua whine na usu ma iai le tamalo a whanalatai. Io e maua uma le tala e whapea o nisi o li sa tā lia mai a le teimi e la ngā i ai leo sa whaingotonga. E isi ali nao vea tawia. Le swafan nao vea tawia. Ia tainane fo i o tapuloa. Pe o na swafa i nei nisi o le atunu. Tapuloa o le swafa matai e nisi ali o king fai popo. Le ai tāo fiopia pea i lalo tua inga pupeloa. I la tauna whaia ia vaenga. E whapea la i na ua maua e tama ia le la au na whai mataula o le vaa o tonga. Awa o le sola anga e le tisia le ilunga le taula o le vaa. Nga whaanga ngakia. Eoi. Tipi a motu le maia sa taula i le taula le i lalo le alititai. Ia e tūlei lo le vaa i tai. Ia o na maua lo le la uri ia. Whanau lea whepo. Ia sisi fo. Au le la au au la au. Le la au le nai ngō o le toa. Ia sa whiwhina wa ila e whai mailisi au uri le le isi fo ila. Ai whai mailisi au uri le le vai whaapupu. Ai tofi ila au tau. Ia whai lau whina wa te uwa peane ia rakam makua ia le toe tu ia le toa i le sami. Wha moe i le toa i le neipo. Se iau lia tae au toe maua nisi mana tu fau. Nea ngā re kau ki ngā inga mai le kuringa mai ngō o le ukonga ia. Pe o isi nā mea na tutupu le aso lea. I na ua mai ai o na alanga mai le tuitonga. Ia i upu ia ua maua i nisi ua whata ua o lo tātou tunu. Ua male toa. Ua malie tau. Ia. Ona malamalolo le tae au toe asia i a le toa sa toe tuu i le sami. Ia ona maua i lea o le tonu o le a whaapupu. Ai e le ngatala ua whaapupu. Ai ua toe isi. Ia ua tofi i la au o le taua. Ia me manu foi ona ua umo le taua. E pe o inana maafua i foi ona whaatotuai ona ngā lulue ali e tofi la au o le taua. Ia au inana mawai le upu. Whaamoe le toa. E le o le koa foi la lele koko e ile. Pe afiaru i le si makua mo. Pe koko e inga ua umaunga o nga rape le makua mo. Ia, e le o le toa i ngā toa la le na. Le fiu e sakai fefeu la. E le ie o le toa o le la au. O le la au pito i sili leo na malo i vao matua o atu moto o le Pasifika. Maua fo i Samoa. Ia e pe e langa i fo le tae au le na ua whipe iti e ia sisi o le ngā tei whale. Ia, e whaapea la o le ainga e pe e sausau ae le o le la au atoa na whipe iti e. E pe e whipe iki vaenga. Ia o i nā lana mawai le unga o le whinonga. O le a vai whaapupu. Ia o na toi isi lo lea.
ina ia tele ni la au tau e maua i le taula o le wa au tonga, le la au le na o le toa. Ia, o le mafuanga le na o leupu. Tele manona ini stala, tau te silafia. Ia e pe o pine wha mau, ia e mafue o na lango ina, ia tala na o le toa o le la au, e ngo o le la au, e le o le toa fo i le vivini pe a o le ua koe sa ora kai me vivingi ai ngai koa, ia inga u koe wha fo i ar whainga maru ore fast, ia kai mi sa o a Samoa na whai ei, ma wha mai e sa e le atua Samoa. Ia, a tono o le unga le nā o le tātou porkalame, ia, i na utau o lunga atu. Ia, i se fisosoani le tātou tala pupu whaaranga nu ule nā, ia, i le mafuanga na maua i le upuna moe le toa. Io e, maua mai le whi ngaunga kama, ia nga maua rau le, unga koe wha moe nare koe le sami. Ia, tue tu i lalo le sami. Se iau le kai au. Ia, manino umar wha ngaina. Se whono tanga se mata upu o le mai o na tara noaina. Ia, wha pe mai rota i tai o le maafutanga po le au i karisia. Ia, po le alava le wha la putonga. Ia, moe le toa le tātou mata upu le. Toi la ngai mai la wha mata upu tau ave i se whono mua. Tono e o atu i aua maua nisi manatu fau. Ia, e tara noaina atili mwha le lei le mata upu. E pe olo na wha ngaina le nā. Sila fia manino o mo iei le pa iyo le tātou atunu. Ia, ai o le unga fo le nā le tātou purkalame. Ma le unanga i le nipo. Le uto e varu minute. O na tā lea o le tu la hiva. Ia, tātou le pesele mo lo tau fi tā wha mai. Ia, fo i mai. Ia, vata samatu tala whai.
Siu fonga matango fio le fionga whanana Jerome Cray. Ia e pe on tauarunga i nā tuai lana whawhiwhianga le nā. Ia le tātou pō. Ia e whawhiroa e tu si o uso leo tau wai e tu e iwa. Mawhata mai au uma le tātou pakalami. Ia mālo e rekana. Ia ua lewa fo i e leo toi whiroa. Ia whawhtau le Manuia. Ia e whapea fo i a ino sia whatumiti tipisoli. Ia tofi alfi maono lo mawhata mai pēr. Ia whawhtai a Luisa. Ia Manuia fo i le pō. Ia pe te lusa nele o lo o mawhata mai pēr. Maria Tanuwasa whawhtai. Ia ai o le tātou pakalame le nā o le sa A Le Fai'oa le ni pō. Tātou tau whai te talo pēr ina ia Manuia le tātou wholonga i le ni masina. Tātou wanga i atu le o ngā te tonu fo o le masina fitu o le ni tūsanga. Ia tātou talo ati le pēr i le tua ina i lawe ina i tātou i meo lo tātou no nofo ai. Ia mai whawhate a tā mai. E le ngā tau ni whanawe lawe tutupu i le maalofia. Ia o ni mai o fou mai e pou i ai lo soi fua ma lo mātou wola. Ia te nane fo i o ni whaau songa i na nei manu malo i nei ia vaenga i manu malo i o tātou loto. Ia ono o tātou vai ai lea e o tātou pa uatu i le anga o i whaau songa pe a vai ngō fio tātou manatu mo tātou loto e tātou whatutua pe i lo tātou tua. Ia e na te Faatautaia mai i lo nā lofa. Ia ma i o tātou longo sa ia mausta ia le whatasi mai o lo nā nganga pa ia. Le ngata wailea tātou talo mo e o lo mawhatia. Ia e mesol tā o e o lo tātou atunu o lo i nei tātou te ilo o lo iei tūlanga whapena, ia, awane ngalo i au tū talo, ma le ngānga whālaro, whapena whai le tātou atunu, o le o toi pōngi sālo tō sila fia ia vaenga, ua wha umi lava o na wa ia winga mātanga o lo o whaia pēr ni tangata mātutua, ua o lātou le talia e o ile, i se musumusunga le leia le anganga o le atua. Ia, pe o lo lātou manatua, o lo au le atua mai lātou. Ia po le mea foi. Ia, na matala mai e ali mai longutu. Ia, a o le loto ia o lo wha ma atu ina pea. Uai, awani ngalo tātou talo mōlu tātou tunuu. Ia e mese o ala tātou whainga malo fōu lo tūlai mai nei. Tātou manatua pēr i lātou i tātou te talo. Maua pēr le lo Tele lo tātou tai o lo tūlai mai nei le foi. Fionga le sa whapito. Fia me Naomi ma tā afa. Ia ai te nane foi le sui pāre mia. Ia Joe Bonifacio le fionga i atuala. Ia ma le sau whai ngā minista o le kapeneta ia li imata maitai. Minista lango. Ia ina ia loto tele pea. Ono sai ma lava papale. Ia whatutua i le tua e mese o le tō whā whatamali ima le uta wha tūla toa. Ia e le amana ia ia whao songa e pe una o lātou Fetalaiga e pea i aso uma. O la lātou taita inga. Ia tātou talo fo i moi lātou ina ia amio tonu. Tau muli le pule le tūlafono. Ia ma ia fia e whaali le amio tonu le tūlafono. Ina ia awane i ngā waingo fie o lātou manatu ma whaase ina ua se i le pule. Ia pule lava ma le amio tonu. O lo o ia i lātou le tua. Ina nei whape ua pule. Ia o na ngalo leo le atua. Ai wane i manatu māmā ia i le tūlanga lea. Tātou talo mo i lātou, ngō tātou tai. Ia tātou talo fo i moro tātou atunu. Ina ia mālamala ia. E lava o lo o whatuatue ma iai langona na
ia tātou te talo mo i la tau. A ole a seu ngau talo mawa, i o walawa fo ia kui o mawaringa i aso, ia ai whaaftai tele, whaaftai mo tātou o mafuta, i o tau whinangaro whaalia, o le whaafeilo ai mai, o le whaatalofa, ia mo le whaamanuia, malo whaaftai, ia ai watu fo i le vai malu i o tau whinangaro, ia pe a whai ua pā o papa sau tau whaafonga mai, le tau tamali, ia ma ua vār whonga waa i se whinangaro, ia i se la fonga fo i ua tau warevale i lau tau whaafonga mai, whaamangalo mai ma tau, au tau auna, ia a ole nei po, ia alofa mai le tua, manuia ina Tele pia mo o tau, iti nei, ia ma ia leo ina i tātou i ona awanga le lei, a wina mai lana au a ngelu pa ia i tō lau wapi pe a ralafo tino i tō whanga ma moenga, ia e saidi malosi au are tai au lumanai, whenga iei mati ute ma whaiva o lo o whaatari mai le nāso fau o mua. Ia, au tau ona masani o su whaina ma tu lepa, ma te whaato whāsoi fuat Samoa mai Manuia, soifua.